ua lau wa umataua o olea le pungai ua e whaapea mai ai o fea alofa a maoni o le alofa e tau i le oti ta alofa i o manatu o le wa e tu i alo ufatu e mana tu a le amatanga ia upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei le olanga ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o i ai ua le lea uma i le ala sila mai ia i nei mea ua o whai o lalo i foretu ma mau o te tau atu ua o fo i mai ai matu o si o uola fasia i ta i whai ti o ngā ai mo oe o te le i wha a fiti sa o whai a mea sili sili Talofa lava le paia mawalunga o le whaafunga tāpua i le atunuu e weise fo i lau sila mai mua mai i so o se tafa o le lanolangi o lo mwhai o o tu iai. Ia le malosi fo i o le au aunanga ma le tautua le siu fonga o Samoa le radio Samoa sulima i vatolu a mo i au kilani i New Zealand i lona ofisa whaasalalau au tū i manukau au kilani i saute i oe. A talo whaatuai ma le nganga whiwhia whaanga e tia fo i ono le anga le lei o lo tātou matai siri le langi o mawhai o na teitai mai lo tō soifua ia ma se malosi fo o le au ona nei o tātou toe whailoa i ai ilu mo le nuu i le tausanga fau ma le urua i aso o le anga le lei o le atua lua afe lua se furu ma le lua ia o alava la tanga le tangata soifua na whai i le nā futia o sola o lea o tūtau mua lava le anga le lei o le tātou matai siri le langi o le sātū i matangi olo sātū i le foe ia matai mua ai lo na anga le lei le sāfo lau o le atunu whea mai upu masani o le atunu ai na whaapea i leo upu ato ina ua papafu na ni olo olo a wā o leo ua whaasau le o peti mamanu ai la lafu ai tai o ngongo sa tau whaa ea e o la tau whaiva le tua sivi lea na tofu si ai le alititai. Le tua o Sapaota, le tua o Apele Amo, le tua o Israelu, ma le tua o Samoa. Ua wha sao, wha malo, i lau wanga le lei, ma lau pule tō, o ua tātu au lia ai ia le nei foi, waenga, o le aso mua mua, o le masido Januari, lua afe, lua se furuma le lua. Talofa lava, pa malo le folau, malo le pale le tātou tunu, malo foi le whaatotoa, malo le tauatai, i te ute ma whaiwaro whirima o le nātou sanga ma futia o sola. Ma ia atu vasa, ia, sa maunga ma vanu ia le whainga malanga. So ua foi le tai i lea taimi, luka le tai i lea taimi. Ia ele malu pea le wholaunga sa iai, wau tau sila fia wa au malama. A o le lofa lava o le tua. Sa ia wha vala ai, ia meo ao vale, i le wholaunga le atunu. Na ia tu e seina ai, ia tangutungutu o le ala. Ma ia to e se le maa, o le maa tui ma le maa ngao, ma le maa wha lavei a ao, o lewa o na whano ai le soifua o tama wha pele a le atunu. Ia, tu launa ia, ma ta lolo pa ia masani o le atunu, ulo tātou vānu nofo. Ia a le vi inga lavo le tua e mua, ona ele ai a seisi me siri atu nai lo o le upu o le nganga whaafitai, i lumo le tātou whaola, Yesu Keriso ma le
tātou matai siri le langi, le tua le tamā, ia whapea fo le ngang sa. Ia ona o le anga le lei, i lo tau soifua mo sa tātou wala. Ta oto lapa ia masani o le atunuu, le tāwhatolu, le tātou wāno nofo, ia awa fo i tu mua mapule, whale o polo tutofi o le atunuu, o le lātou mata whaio i lea. Ia ai tawia ina sa ua le vai, lau whafonga i le dei aso fau, ia wapa ia mamalu fo i whaale malo, le nganta i le dei atunuu, le fionga i le kovana sili, whapea fo i le fionga le tumaitai pale mia, ma le kapeneta, ma le pale mene o New Zealand, leo o lau tongi ai nisi o tama whanau a Samoa, o tupu mai, whapea nā fo i tamali i mawhaila unga. E mai se fo i le tu pao tina, i le whainga malo le nei atunu, ai a le tapo inga lau fionga le konsula wao le malo Samoa, lau fionga whao le toi malu au waa, wha malo, wha aftai. Ia, whape nā fo i lau fionga le minstao ma tau butau tumoto le Pasifika, a o se tapo inga, a le fionga le komsina o le tātou malo Samoa, i le lau mua i Wellingtone, le matua i ale asi le sunga le papali tele, o le falalafo i lumo le ainga sa mali e toa ma lau whaletua whapele noa whaalo, ia mai se fo i lau au waa lo o tautua ina ai lo tātou tunuu, i le ai tele Wellingtone, ma lo so i fuamunuia. Ia ai le ngata i lea, o le tapo inga fo i alo tātou tunuu pele i Samoa, i le fio i lau fionga i le au malu le malo, a malau masiofu, ia te dane fo i, le fio i lau fionga, le tapu sa tele, o le suia, le fono sui tofia ma lau whaletua. Te nane fo i lau fionga, e le pale mia, whapea fo i le mamalu le kapeneta ma sui fono umo le pale mene ma le fono usu, ia au se tapu inga fo i ma le sila mai moa. Ala ua fionga le fong of the light, le sui fong of the light, ia whapea fo i le fionga, tapu inga. Ila li o a inga ma le sao li, le sui pale mia le fionga ia tuala. Ia ma le mamalu le pale mene, o le fono whaitu la fono ma le fono usu o Samoa, e tia fau i mo le nuu. Whatalo whatu fo i pa ia masani, tapu inga. Ia, awa ia tūmua ma, ai mese foi le tūmua le motu, ia te oi tutuile ma manua le whale ngafulu, ma le la au nā motasi, le whale tau aitu, ma le whale tau selau, tau tangata, ia mese le malai tele, ia awa le au nā motasi, whapea foi le nofa ma pū, ma lolo soi fu manuia, e le pa ia mawalunga o le to tele o tātou tangata, o lo o tāpua iai ina, ia ma le mamalu ia te oe sua ma vai whanua. Fo mai tu langi whapea fo i sa ole ma sa leo mua ma le lau niu na sa e lua. Ma lola soi fua manuia. Ia pa ia whaare atu nuu na. I le whaafonga mai fo i a wātama ma ainga. Ainga ma tama. Ia e te nane fo i le usonga ia tu mua mapule i tu au ma la taua. Ainga i le tai ma le wa o fo de ti. Ia whapea fo i le tapo inga. Anai mātua, ta mam tina mātutua o le atunu, tua asin sina talo falava. Ka boi lo maduia lau tau sang fau, ia, wa fau ia ni mo onga, fa i mamau, le ta ua nei papalangi o mea resolutions. Ia, matua lava le tuu, ia te oe, o tau lau whaingaruanga tatofi le tua. Fata fai tau langa fia, e le ngata i New Zealand ei, fa perso se tafa le lalolangi. Alolo soi fo manuia whaafitai lau tau te talo ma le whaanono manu i le atua. A wasa mua malona safu lau o le ua tātou tau nuu i le aso mua o le lua afe lua sifuru ma le lua. I le na, o upu masani na o le atu nuu fe mai o Samoa mo na whaiva e tai le vai. Ai whaa e i whanua. O whaiva foi o pa usisi e pa, ia o lea, e mate mate i o na lima pētua mania. Ai ale so, o lea, ua tō pule leo tātou ma taisili le langi. Whaafua, lo soifua, tei mai tātou te wheilua iai. Ia whapena fōi, ia se malosi o le au ona nei. Ia sa ola ia. Ia, ai, whaafitei tere lava. Mo le tāpua inga i le nā vai tai, vai teimi o le ngā luenga, se ia o mai i le so. A fwini whaale tonu sa ia, ia alu makangi ma ave ngā mea.
Ole mea siri. Ia ole, te ata mai o ata fo ia te oe. O whea lana ma tā whanua, ma si o le whanua, o whea fo i le whangatia o lo o tā pua i mai ei Samoa, ona o lana lava ia sa ilinga malo, whaatalo whaatu lau tō o ona. Savea pestata malilangi, leulua i alii, se yuli, Al Harrington tu manavao, tanga loa matua, a la vea, i le nei fo i awa uli, o le aso mua, o le aso tonai. Ia, Samoa, o te telitonu, o lo o mai mo ma tapua i lo tātou tunu ui vaenga ese. Te tala le tātou mafutanga i le so. O le ato so tō matu pala i le saunoanga a ami. Whapea fo i le saunoanga whapitoa. O le whamnianga mai Samoa a le fionga le tamai tai pale mia. Mua o le tunu tamai tai. O lana fionga. Honorable Prime Minister fia me Naomi ma ta afa faumuina usi mai le whaafonga ta pua i Samoa ai whaale le fulu le fionga le paramia a waso matu pala i le so e whaamanuia tuai le tausanga fau i lo naso mua. O lea ua whaifo malama le tausanga a mawai. Ai tutongo ane whanga o malama o le tausanga fau, lua afe lua sifulua. Ua whao le wa o mala, ai ta oto i lango tonu le sao manu i le tātou fōlanga. Whaftai le atua le tautai, ma alo le alofa. O laupule lea ua tōtō te tele, ua o mātou sapaia whātua ele. O te whātulo watu i le fio lau fionga i le au mamalu o le malo ma lau masiofo. A fio le sui o le fono sui taufia. A fio le sui pāle mia ma minister kabineta. A fio lau fionga i le whamsino sili ma ali i matamai tai whamsino. Fio lau fionga i le fonga fitalai. Masui mamalu o le fono au whaitu la fono. O paia o wa ainga ma lato tama, o tama mo lato ainga, tu mua mpule i tu au ma lataua. Ainga le tai, ma le wao fonti. O te whatulo watu foi le tapua inga atu tuila manua. I le fio le kovana ma le whainga malo i le pulenga whatonu. Le whamasinonga, ma maota e lua o le palimene o Amerika Samoa. O le paia lea awa, le whalenga fulu, ma le nofo o mapu, sua ma le vai whanua, fō ma i tūlanga. I tū au ma la taua sa ole, ma le lau niu na sailua. Le fio whatui o le motu, le la au na motasi, la le taito to o le whareula. Ia ma upu i le manua tele. O te whatalo whatu i sui o malo, ma tātou paanga mai whafu. Whaurulungo mta ngalue ngal malo business tu maoti le atunu. O te ofo lo fatu fo i le au whengalue nga pa ia le atua i tu langa tofi mamalu. I le nofo e kale sia ese i Samoa.
Ua whaafonga le tunu i le malelenga lana fionga i le au mamalu o le malo. I lana whaamanuianga mo le kerisimasi i le autu o le atua manu malo ua fio mai. E mau whaatasi maona tangata. O le tātou malanga i nei tausanga e mawhai o na whaamatalaina i upu whauina o le peses fuluvalu. O loo whaamauina i le tusi pese a le ekalesia me tutisi. E whaapelo na whaitawina. E peo se vaitafe le fifi le mu. Pe lutia nei le sou i le olanga nei. O te moli maupea. E le lei le li. Na amata le tātou fōlaunga i le amatanga o le nei tausanga. I le whaamalumalu mai o whaingatā o le whaamai oti o le COVID-19 fuluiva. O ia whaingatā, ia ua solo biifo, le tamau ainga o tunu uma, ma afi ai le atina e au iluma o malo o le larolangi. Ma soifuanga whaale tangata soifua, ona o ngā luenga ma pisinisi ua whaale tonu. Ona so ai lea ma le whainga whiwhiringa le tunu ia aperila. Mai ele o toi pō pe lilo, le me tā upu ne tūlai mai. Na tau awai ina numi le whau, ma nunu le to au, i vaenga whau pawhai. Peitai, ewi nei so wā, tātou te mōli mau whātasi. E tū mau pēr le whamaoni ma le mātango whio le atua i asoma. O te talitonu. Ana le se anola na taita inga mamana. Tātou te le mawhai o nā ulia manuia mai i le whai ungo le nei tausanga. Ia fo i le vi inga ma le whane tanga i le atua. I le tūla i mai ai o le whainga malo fau a le whātua i le atua Samoa utasi. O se swinga tele lea tanu mai le wha se fulu tausanga umivae. I tūlanga tau upu whai o malo. O tūlanga masani ia o malo temakarasi. E fisuia i whainga malo. E whapena foi i taitai e tōwhia mai e le tunu. Mai le taimi. E tasi le whamoe moe lau tele. E whau mauai le anava a so se whainga malo. Ia au auna mo le tunu. E ati na e le malo. Tapu e ma whatu maupu le ngalelei e whaavai tu la fono. Ma whainga whaavai ma oti. Ia o oina. Ma soifua malo loina le tunu. Ma soifua fia tangata anu uma. E whapena le nganga o loo lau walunga i a te au ma le whainga malo o tula i nei. E mātou te nau e whaatino i le atoa au nanga ale malo. E ala i to mai ma le malosi ua au mai e le atua. E whaatino ai le tautua i a te oe Samoa le atunu pele. Talu mai u lai o le tausanga nei. Ina ua amata ngā ruenga nei ma le kapeneta. Ua mai au na whaamaunia le tala whaatau au tua le tupe. Ma ua whaanga solo ngā ruenga le malo i ona i tūtino ese uma. Ua mai au na whaamatu uatu fisoswani tau tupe. Mo a tātou wati na e tau tūrisi o pisinisi. Ma asosi o tangata whainga ruenga. E fisoswani ai e tali atu ia a fianga onga ua tūlai mai. Ona o le COVID-19. Ua mai a foi ona tuu i titia. Le tau o le elitise ma le suavai le 20%. O lo whaangaso lo foi le whaamautuina o le whaamatuina atu. O le taitasi le miliona mo ati na e o i tū malo. E pei ona fuafuaina e le malo. O lo whaawau na ave le whaamuamua le malo i tau mawhainga uma. O lo whaatino mo le puipuinga o le atunu mai le COVID-19. Wato nei le lua tausanga o whaatino o le tātou puipuinga. Mai ewi le tele o lu itau i le fesuia inga o fōlinga o le siama. Ma le whaawau pea o na pepesi ma mali liu tangata
i le tele o tunu o le lalulangi. Peitai o Samoa nei, o lo o so longa manuia, mapui pui e pea. E whapea fo'i i a tātou whiso o tainga, ma tātou pāanga o mālo, ma whaalapu tonga mai whafo. O lo o whaawau pea o na tātou nuti me whaatasi i le ati na ina si o tātou atunu. E ui ina le mawhai o na toe whemalanga ai tu tino le mālo e pei o na masani ai. A o whiso o tainga tau teknolosi. O lo o whaawau ai pea o na tu ina atu le sao Samoa. I soala upulenga, ma whainga whaai unga i mata upu te tele, o whea ngai ma mālo le lalangi, ai maise le ati nae o le atunu. O le mea lea, e le whaai titia le loto whaafitai. I le tapua inga si o tātou watunu, a o alo whaiva le mālo i ngā luenga o le nei tausanga. E afua mai tumutumu o whioanga ma la alafanga o whainganu ese. O le tangata malanatia. Wha malo le pale, wha aftai le ngā lulue. E tūmau pēr le ngā lulue so tau au atu o le malo, ma whioanga ma la alafanga uma, i ngā luenga ma tina e o lo whatinu nei, ma fua mo le lumanai. O te wha aftai le sao tātou paanga mai fafo. Ua au tausanga le tātou malo tuto atasi, ua loa fo i tausanga. O tātou ngā lulue vāwāla lata pēr, malo ma whaalapu tonga mai fafo. Awale ati na emanuia o Samoa. Whaaftai mo le lato sao tāua, isi o tātou atunu. O te whaaftai atu, i le auwhai ngā luenga, ale malo, iona i tū tino ese. Whaapea kampani, ma whaalapu tonga tumo o ti uma, i le atunu. Whaaftai tele, le ngā lulue ma le whaitaulanga mo Samoa. O outou ua o ina i poto ma tomai ese, o tā leni ma mea alofa a wasi o tātou atunu. Ai whaapito au ngafa se whaaftai, i le au whainga luenga o loo mua au, awale puipuinga o le atunu u mai le COVID-19. Mātou te iloa le mamafa ma le whainga tau la autou ngā luenga. E pei ona taimua e le mta ngā luenga o le soifua maloloina, ma le komiti o whaalavelave whafuase. Pei tai o loo mai tawina lo autou whaamalolosi ma le mata lia. I lo autou whaiva e le ngata i le puipuinga i o tātou tua oi whaavao malo. O tangata malanga mai, o le whatinoina o tuinga mo le COVID. Ai le o tuua la o tautua, mo le atunuu, e asi atu ona o ngase. Whaaftai tele, le tautua atunu. Whaamalo lofa i a Samoa. I e whaamanuia le atua i lo o tau soifua au auna. Le paia o taitai o e kalesia, ma le au whainga luenga tutofi e le atua i Samoa nei, mātunu e mau. E le mawai le anganga whaaftai lo o tō whaiva o le tatalo mo si o tātou atunu. E ui ina sauā le tātou savaringa, o te tāuwhi, o lo o tō tuliwai i lumo le atua, o lo o tō ofi le muwai le atunu. Awai le se poto, e le ailava se malosi, na te mawhai o na puipuia Samoa, mai ni totu ngā onga, wana o le atua lava. O le ala lea e whaawau pea, o le whaataua ina e le malo, o le vai aso tatalo ma ana pongi, i le atunu atoa. Tātou au whaatasi ai e mamoli talo sanga, ma ana pongi i luma o le atua. Ina ia pui mai, ma a pele a pea le atunu, i ona a awalofa. Ua atofaina le aso lua, le aso sā lea o Januari e whaamauina ai le vai aso o te talo ma ana pongi i le atunuu. Se ia o atu i le aso whareile, fitu o Januari, lua afe, lua sifuru lua.
O le tausanga fōle nei, ua ato ai le ono sefulu tausanga o lou malo tuto tasi. O se tausanga tātou te sanga mati ai le tātou soifua ati nae o le tamau ainga. I le solo le lei ma le amana ia o le sao o tangata uma o le atunu. Samoa ia taipea le atua lo o tau soifua lau le lei. O so mātou wola i le tausanga fōu lua afe lua sefulu lua i lona manuia ma lona file mu. Ia manuia le tausanga fōu soifua. Ia le nā Samoa ua te atu so tō matu palapala. Ia o male saudoanga fōi ia le fionga i le tamaitai pāle mia. E whamaduia ai mo te talalo ia le tātou por kalambe le Tanoa Ava e te maua i le sao le nei fōi tausinga fōu lua afe lua sifuru ma le tas. Lua afe lua sifuru ma le lua. Tātou whātou whātu i le nātou sanga i ona futia moa. Mo na fōi tau alumanga ma mea sa tupu ai. E leo toi pō se lilo. I lautou whaafonga i le so. Ia le nā, wa ta oto i malai, ma ua mai a fōi o na fola, le whala o le atunuu i le saunuanga, a ami e whaamanuia tuai i le tamaitai pāne bia. Ia, o le malo le nao Samoa, i le pa ia mawalunga o le tātou atunuu.
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Solo, si bailunga malalo, awe atamaya yamana ile tato aso, atata solo, atailunga malalo. Yumi ole flying awo, malo si ole taso. Na uma waina mai anao ole tine fa so ele vai pa ole tala le fa so wa mai tanga na tu feseli ai alo wanga ai wa mai tala no anga siva maya ia mane le tato aso siva solo. Si bailunga malala woi atamaya iamana ile tato aso atata solo atailunga malalo. They used to laugh and hate, we ain't never let no fade. Tell them just in case, let no one take your place. Make you run like a client. I'm a boss, but I'm a store say never. Been running the ball like liver. Se awale pisa, luelo bele musica. Fa alongo mai kalinga. Fa angalo mea uma leva. Pa tu ilo le pastika. Ka uo sale ika. Va aile fau nai ile eva. Sole se nga winga. Le po ema ngingo ema ingi fo ile king. I love you. Ka uo sale ika. Siva maya ia mane le tato aso. Siva solo. Siva ilunga malala woi atamaya ia mane le tato aso. Atata solo. Ata ilunga malalo. Loe whafunga pēle tautua ma oele si ufongo Samoa, Radio Samoa, lima iwa tolu a mo iau kilani, e le neifo I tausanga fau, ma Savea pesta, e le tautua atu fo I o le atunu. I le tātou lavanga ngana, o le aso mua o lai ka fau ma iwa tangata. Ia ai awhia sau e. Ia ai le a whaina, ua wala au o le ngā ruenga le tau na whai. I o le nā. Whamanuia atu ai fo I le atunu ma le tausanga fau. Whamanuia samanuia I le nei fo I tae au o le malei fo mai o le atunu. Whanunga le lei, ia, whapea fo I se morning tea fo I le leo leo wa I tae au. O le ansa fau. Ia, ma whai se malu o le tae au whapitoa. Tau mawhitanga bumu o le tae au. O le lua afe lua sifuru ma le lua. Ia le a tau whamasari fo I le ngutu e tau tala. Ia ma tau le lua. Wale o lua sifuru ma le tasi. Ia le fo o tātou se mai le lua sifuru ma le lua. O le tau sanga whapitoa le nei o le atunu. O e atoa I ai le ono sifuru tau sanga talu o na tūto tasi lo tātou malo. Tātou malo vai ma le malo malosi.
Pe o le sau no le fionga le tamaita pa le mia le dei fo I tai ao wa se matu para pala mo le fa fonga tapua I le tunu fa talo fa tulunga le apio folinga le tato Facebook page on Radio Samoa e fa pela fo mo le tato YouTube channel ma le fa mo po fe level tafo le tunu ma le lulangi o lo e mai mo sila mai ai ma fa fonga mai ai o lo man via o malo ainga o lo moa ia po ni to na I fo I o lo to fa tasia ma feilo I ainga o leva ona le to I feilo ai ia ma ainga fo o leva nga mare pelepe a o lea la ko o mai fa feile kara le ko come together again ia le na ia fa ngalo ia futi o sola o atu vasa nai le to mana mi e tatou I le nei fo I tau singa fo ia ma toi fo tua iai ia le olo fia e fe o ia I mea le tatou ai ngai fai o le va o le uso le va o le uso mo le tua fine ia o te mai tai o le tūlanga le na o nisi fo I o whanau sa te ese ai mo la tu matua I le tele o tausanga maso le na tausanga o tuana iatu ia o le taimi o le whaare lenga o le taimi fo I e to e oso ai malama I tonu ainga o le loto fo ia fa pena fo I se nganga le lei e ma fai ona toi fo tua iai ia ma toi fa le lei ma teu le ala ma le tua fo I le upo e masani no tala noa tuai e na o le lua ma te tusi ai o le fatu a toa le na o lo tonu o Samoa I lana tū ma le anga I whanua o le vi ma le a o le ala o le fasota inga o le vanu nofo ma le vanu tapuia le va tausi le nai so se mea lava I Samoa ma le tangata soifua e iai le va e tau na fasota iai ma le va po ia o le va tausi ia ma le va whaaloalo o le va tangata e tau o tele ai le mawhai na tausi e Samoa o le whai ngā kā ia ngā kausi si nei ta mai upu wha tau waa ma le na o le lua ona ma te tusi ana ma kua very hard to love vai tausi e wha a tanga la fonga ia ai ta ua tele ia a whai e le ta ua ia te o whata o toatu I o tafa e alua lua ia e tango au iai ma e apa iai me whampe e sa o le tala le whaiso o Savea le lua o mata tusi le deia le mawhai o na tātou tausia a wā ao o ina ma lepe mata tusi I e lua e whiu to e tau wha sa o ma wha tonu wa le mawhai lava e umi se taimi o tau mawhai o le mea o le wauma I luma le ia le au I tua le vi ala na wau I lunga vai o le vi au la lo le ulu o le o toa inga mea na ia au mai se tai au fau ma se tai au le lei tātou te whailoa iai ma whisila whai ia o tātou ainga o woma e masani I le nei fo I tausanga fau ai ei me le mawhai na suia e ai a me le mawhai na suia e fau ala tausanga o le lua fo I lea sa iei mua I le lua afe ma le lua sa iei fo I le lua afe sifuru ma le lua e le fau la o le lua masani au o tātou masani ai se I vanga nala ia le whaitau lava le tangata la tōia pe whaafeona ia whelu ia ina ia le lua lea fau lea o tātou te se mai nei iai e le lua afe lua sifuru ma le lua o tausanga Pana ia lau whanongolongo mai le wha malusi au o le tama leo o Chris Piniata lea wō lea le sunga le riawa o ia tawai meni e whapea fo ia Janine I le tai au o tai au aso umarawa mai le asunga fua si o le aso lua I le sfareile I le taimi lea o le porkalame o le malu o le tai au o le aso lana fina o whanongolongo I wangalo I te au le mau o le tuspa ia na whaitau mai e le atali I a Chris Piniata, whai mai. O lea I a aua ne I e whaa o mai I a te au ini upu leanga. Ma le a mi o leanga. Wa le mau malal tusi a whai na te sila whira tusi. O no whalomo ma whau whai atu o le tāua. Langa ila o whaasoa na whai luas fulu tau sanga ua tōna I atu. Ila ma tā upu lea.
O le whaatawaina o le tātou ngangana. Le ngangana tau tala ma le ngangana tusi wha Samoa. E tātou te mita i le tātou ngangana. O upu. Le anga lava le atunu uma le ngangana e oa tele i so sona vaenga lava. Wha i o upu le lei. A o upu fo i wha le lei ma upu le anga. E matau tia. A wai loi fo i le tangata i upu na te lafo ma upu e sau i lo na ngutu polo na fonga. E te loi po o se tangata hao au ina. Po o se tama se manu, po o se tama a se tangata. A wafoi, o le tama a le tangata e whawhanga i upu ma o ai i tala. A le tama le meola. Po le manu. Ia upuna. O funga o la au. Ai a saua i le upu le ngutu. E le ngata ina manongi le anga o upu. Ma e loa ai. Le manongi le anga o le ngutu o le tangata na whai upu e tulau le whaafonga le tunu. O le ala fo i lea la i o le tau. I lau whaasoa i le nawa i tau. O tātou e vea ma whaataita inga le lei. I le tūlanga o le whaasoa i le tātou ngangana. Ma upu le lei e whaasoa ai i istangata. Sila mos whaataita inga. Tātou e tele a tātou wō i whalewhai ngā ruenga. O a onga. O ngā ruenga whapena fo i tā longa o le lotu ma le kalesia. Ai le uni tangata Samoa. O tātou masani i le wha o tātou upu palau vale ma upu sā i intia o papalangi o mea uli. O isi tangata ese tātou te ngālu rue whatasi. Ua ese le upu e tau e o le whatalofa. O le upu whawhiloai. Na o upu sā lava i e tātou te o i tangata nei. O na ofo i leo nei tangata. Ua whape nā. O na whasoa atu i tangata i upu ia. Upu ia o i tātou. Ia tātou wō. Ma nisi o tangata ele o ni Samoa. O na mele o whaia. O se mele alofa. Awa el watu la le palangi lea whaia tu se upuleanga i leisi Samoa e tau le maule le ngaki o longa mafufau. E whaali i leanga au i le ngangana. To e whaaloalo i le ngangana. E whaia tu ai paka ai se mea ma losi a fole le karianga i le inkia po le palangi po i lava. Ai sea, e ma fua mai i ato e ona ua e wha o a o upuleanga, e le te tau o na whaia. Ia, a vea ma whautuanga ma le tu o lalo le nā mea, mita i launga ngana. E fo i stangata o lo fia maua le tātou ngana ma upu mātanga o fia whasoa matufa. Whasoa matufa iai. Aua tātou te aoi. Whapena fo i la ia tātou whanau. Ia. E natural lava ia le tūlanga o le whasoa i ia upuleanga a o tātou. E masani tātou o la iti ta maiti ia o na whapele o se tala ula fo lele na o na talie ia i o mātua. A o le ala ufua ia i tau nu uni malo man tumutumu ni tangata. Ai saule ta maititi whato alua tau sanga tolu i le wha po le lima tau sanga lafo se upu sidio na māsoa male mātanga i luma o le te wharu. E te le fia atala, na o lou whaali i ma le oso i o lou whewhe, ma lou fia tango lima i le ta maititi lea. Ala le nai tā ua i tele. Tātou a oa, a tātou whanau i upu le lei, ma upu sa sao. Ia mātutu e whalatou. Ia, lātou te loa fo i whaile whasoa i le tūlanga le lei. E whasoa i upu le lei o le atunu. Ma tātou. Whatalo whatu ma whamadu iakutu le kewisi masi. I le toa i tau nuu mai o nisi fo i o mātou fo i tua oi fo. Ia ai o a inga lava fo i motino ma anu whatalo whatu i lau sunga tā vita. Na fo i keti i a whapea fo i le whaletua le tua whine i a peata. Le no whaalo mo le a inga lii. Ia, a whio mai matala mai au le tātou no whanga mo le tātou nuu i Meliora. Alo le soi fu mnuia. O anu futia o le teimi o sola. Ta oto i panga. Ia, o le anga le lei o le atua e whasoa ai.
ia ma whapena fo i ona tātou maua le vā whetausiai ia whapea fo ia le whēro whani patalo whatu ia te orua mwhamanu i antu le tausun fau ia te orua ma le no whaalo ma lai ngare i whapena fo i na i o tātou tua oi talo whatu i le uso a taniela ia whapea fo i le whaletua ia ma tātufu ma le no whaalo ma le ai ngare malo le soifo manu ia malo fo i le tau atai manuia lava le tausunga fau ia ma tātou tuli matai se tausanga fau sili ona fia ia ma whapena fo i ona lilingi ai e le atua ma tō manu i o tātou ainga ai ma se fo i lo tātou vai fale whatalo whatu i lau whionga le saoli tuala tau wātino tau pau ia whapea fo i le whaletua ia peka le tinaia me tita ma le ainga li lau whionga le matua whaiva tulo wena ia ma lau whionga fo i le mea na i tāua a whale na oti ia po lau whionga muri anga tele Stella malu lo tau whale lua ia wa fo i le ngāru wenga tāua o lo whatino a wale whai foina o langi te tau ma le langi malo fio le atudu ma le malu o Samoa ia manuia lava le tausunga fau ia whapea fo i ngāru wenga o le awhi tai tunga iai ia a wā lava le ngāru wenga ua ma malu ma sapi ai ia lo tātou o tunu ule la ei o Samoa talo whātu ma le nganga whaalalo i le tātou tina matua ia Sella Brown i nai manrewa whapea fo i ia le tō whine ia Malia Olive ia ma le uso ia Iosia ia le mai tai o Mareta Sawanga ma le tō fo i ai ngari manuia lava le tausang fau haftai mo le tātou ngāruenga o lo o tautua i nai le atunu u le vai o le ola ma lo fai o le whaiva anga leile tua ma whafua lo le soifua Patalo fatu ma family atu le tausang fau i lau whionga le alo le mali etoa. Savea tamanu u Samnyan ia whapea fo i lau whalitua ia ana le nofo alo ma le aingali ia mosi utou ainga. Ma le wha moe maua fo i sa tausang fau a fifia le nei tai au ma le nei asa fau. O lunga le upenga ta whailangi le ngata le Facebook page e whapea fo le tātou YouTube channel. E le lalo langi atoa, whaamanuia atu le tausanga fau, whaaftei le tua. O le fau o tātou laulua sila whai, i lunga le api o fōlinga, o le siu whaunga o Samoa, o le tātou YouTube channel. Ia, ma so o se platform lava. So se vaenga o le social media, o le mawhai o na whaonga, Twitter, Instagram, Linketh, vaenga umano, na. Olo o mawhai o na whesota i eile atunu i leitio o ala leo o televise ia male atina e le tangata la tau ia wa wale o toe whaingata o na whaatino e so o stangata o so o se poloka lame e mawai whesota inga i oe o le Facebook page leitio lava le tangata ia mawhai o na whai so o se taimi a o company te tele ma whalapo pitonga te tele pe o le Samoa Multimedia. E iai i onda tū la whono e multa iai e pe o le iai le Media Act pe na foi le Broadcasting Standard Authority legislation i tono foi o le nei atunu. O company i o le o pui puia i tū la whono e mawhai ai o na tāo fia. Ia lo tātou whaalenga ina o ni tangata ma le tātou tua ia o ni tangata e au no ma le wha maoni o ni mea. Au nisi lava platforms o lo whaonga le tangata lava la tau ia i lana whaasa launga i lona lava ai a ta tau. Ia, o le tele lava o taimi, e le o mulmuli ta i ai i nisi o tu la whono le nei. Ia o le ai a ta tau le nā le tangata la tau ia. E na ia mawhai o na puipuia i tātou mai le vaenga le nei. Defamation, o le wha leanga ina. O stangata e unoa marse wha maoninga ia ma ni tala wha vai e mwhai ei o na wha maonia nā vaenga. Character assassination wha leanga ina o stangata malona tau le leia ia o le defamation pe o na tā ua ina ia mwhai o na tātou e le case leo e tā ua nei o se tasi sa angalua i tutonu o le komisi ma le ofiso whainga panota
Ia, ma se tasi o te maitai o lo iai ina. Mana tua le upu o lo whaatino ai i ngā luenga o suenga nei, ai mese fo I tono o whaamsinonga. Innocent until proven guilty in the court of law. Ia leo whaangolonga tune, I wa whaingoa mai east. Ngata o lava fo I social media, on Facebook page and other platforms. O lona winga, o tātou whaia le whaamsinonga o le tangata lea, a o le I wha mautuina. Isi mo lianga mau tutu. Wha au popo ile mtaupu, ua tau fia I nei e leo. Le ala le nae la iona watu fo le fautuanga na ia tātou ono sai. Tātou o tangata whaasala lau. Leanga ele ngata ua ua tuai I ngoa o I la tau, ma I la ua ia. E anga I ai ia, ma whaatutu I ai ia le tūlanga o tua inga memoriang. A o lea e le isu ina le mata upu I luma o le whaamsino. Ma ali I o le whaamsinonga. O whela I ai lea me o tonu. O le mea lea. Wa tātou whaia le whaamsinonga. Ma wha o popo I morianga ma tua inga. A o le au maia. Ne wha mautuina mai o morianga le ofisa o leo. Ea ma le aso mua se I tu la I tangata for the first time or the first mention of the matter I lumo le court. Ia, le tau o le nā. Le tātou māramala mai I tu la fono. Ina e mwhai o na pui a fōi le ai a te tau a istangata. Malau fōi ai a te tau ale mena nā pule a oe. Langa o lau ale I ti ole nā. E le aisisi e o lātou tilo ma wawa ai I soni ngā tu la fono in terms of defamation. Morianga matua I ngā a o le I whaia le whaamsinonga. Ma sua ina le mataupu I morianga ua wha mautu pe ai nisi morianga whau wha au popo I lunga o le morianga ia ta ua I nei le sui komsina. O whai ngā pānota ma stasi o te maitai o lo iai. Whatasi I mai la tau na tau fia mai. I osa whainga leo ia na whaatido I le vai aso na sei ma vai atu nei. I Samoa, mamawai le aisa, o paipa, o tupe, o a upenga, whaatasi ai ma computer, ma isi vai. Le na, e wha I lava o le tele o aso o le whai ia aso fia. Malo ia aso fia. Ai ele o moe ai le uta whale ma le fili le mea lai vevesi ei lo tātou tunu I Samoa. A le te talo lava ia. Talo si eia I se sui se tae au fau. O le o tātou tu vai le lofo le tua le nei aso fau. Ia manisi tau lumanga o mea o le tupu I le lumana. O le tātou o e tale pese lea. Fo I mai tātou tala noi le sui le radio Samoa ia pia. Le fionga I le alo li ia ngan mana. Autanga vaia tūmanu vao tipi autanga vaia. Ia whatasi ai. Ia ma se tawa whainga e tawa lunga I ai. Ia mea sātu tupu I le lātou sanga. Se ia o mai I le aso fau mua le nei tau sanga lua awhi lua sifumare lua. Autanga vaia ngalumana mana. Pea tātou fo I mai. Say you're tired,
ia se o le va ona o misia o alu o le pole mo sa o moe o mitia o la dia le ala so manga ku se o ka ka wa sa ia o fiu foi kuli kuli o e o le ma wai fo sa moe Tua e sauia, se o le vauna o misia o alu o le pole mo sa o moe o mitia o la dia le ala so manga ku se o ka ka wa sa ia o fiu foi kuli kuli o e o le ma wai fo sa moe e le na o fa fianga su filo yo le aso mo o le nei fo i tausanga lua fe lua sfuma le lua o se tausanga fa pitoa mo le tala fa solo pito le tanto butunu e a tor i ai le ono se fulu tausanga talu ona tatou tuto tasi mai pulenga fa kolone o le au le nei fia e fa ilo anto le ua fa tasi mai le sui sini o le tatou le tio le fionga le aloli ngal mana au tanga vaia tumu mau tipi au tanga vaia ia malana foi tautua le tala taulongo longo i aso te tasi o vai aso se ia o mai i le so fatalo fa tuai mole nganga fa lalo e le fionga fa tele lava mo le teimi o fa avanoa mai ia awa foi le ta fa so i le tunu ma me ta walunga i ai me sa tutupu le la tausanga talo fa i le fionga fa muri atu le tausanga fau ma lolo so i fo manvia ia talo fa fo le tatu tunu e se le fionga manuia fo le tausanga fo le aso mo tatu o le mai o lua fe lua ma lolo te wata ia se i vai i se tūlanga lau tele fo i lea i le tala o le tau i le so la fo i sau sila sila o ani ngā yoinga o lo whaatino o le nei aso whaapito o lo tātou tunu ia ma meo o lo tutupu ai i lau fionga le alori Paftai mata watu fo ia pe o silfia ia o le te mea fo o timunga ia o whaftai o le lo fo le tātou me te sili o ia fo ina lapata i timunga ia ai le oilonga fo ona mamafan timunga leidi matangi leini afa o la bate ai tatu tino le fo ie fa malu mai le nei o uli tau o so e fo ile matole la ia tal sio fo ile fiafi o le tau fiafi mo ni tu sang fo ia fa pena fo na langi le tau al tu langa ia tatu tino le ia so ia o aso ta fonga o aso fainga lotu fa tai ainga yo aso fui o lai fai papa kiu le ti ainga ia ma fai foi le testasi o le stona mo ni tu sang fo sabe ma li la sa ta u stasi o puletini aso foi fa penei o lo o fatino ai fa mo o le tele o ainga poto no ma fianga o le fa mo maluino swafa matai o fa so atu e ainga yo la tu tangata ioi moni lo finangalo ta mata mai a foi la mtango nei masina fa solo mai fa ngol nato sanga le wo mai le aso mo to sanga fo ia lo fa nga solo a foi fo fa penal to telo ainga ia ole fa foto le ba ulu o le fa foto tupu i swa fa matai foi ole tuno ia wa pe o aso ani fa ngol to sanga sa ve e tele a foi no to malanga mai ai fa yo to sa fa nei ia o tolo ai foi le pepa lanu mo le pepa sama le pepa lanu mona o le longa foi matai o vai ainga po fele me le atango ele au le tele me ia e ui la foi la no to le malanga mai e tu sa foi o anga masani o sofia no le fa mai ia o le foi e alua ia le fainga sa fa ia i studio ai no lo nei ia tonu lo fa ia tu foi men sa fa ia studio ai tau malele ile tulanga foi nei o le ala mai ina etapa ele sile pu nei o ia le sa ila lo tula fono ia te no ala fatino ia no tulanga foi le fainga ta o le fainga malanga mai ia no pui ngol fa mai mali ela malu fa ta o tele mo le sile fia foi wa o le temile dei o le pui nga foi le o tatu tua oi ia o pe o fainga tai no malanga atu i lau tanga i malau sila ile committee fa foi le o fa lave a fa fo sei ma le puipuinga le o lo ia nei ia le lato ngalwenga o fa o pea o na malu tia lo tatu tunu i tula fono fa matu mai ma fa tanga i le taimi me le wa na fo mo tala fa ia fa kalapu le taimi nei le o fionga le lori ia e moni lo finangalo o le fa wa o le fo e malu al tatu tunu e tasiasi te le fo le sa malanga mai i nei vai aso a mata fo yo te sema ia o le sa ma wai fo i suenga o a fia i le virus
ia le sa fa no fo se ia manisi fo yo le malanga fo isa malanga mai le vale ia o te loe le to e mai as fina ngalo fo te telefono mal fa tun si lo se fo malo roina yo na unga po le astu lango ia wa le sa ia fo te mai te pa le mia le mato filo inga bul muri o lato sang ia o lona fina ngalo fa pe mai o lo fa solo manuel te le ele o ia ni unga fo nei ia te lo fo tu langa na wa le wala ta masalo pe ia o vai aso ne o te loe te tala i tua ia le pase se mulmuli na e na malanga mai le pase se lona lua mulmuli ai le pase se len tau mai se vai aso ni mau te lo ala la ia fo ie o la manuia wa na fa pe ini a unga hole o tingaina ia te lo ele no fo ile so ko malo ina fa pena no longo tatu tino a o tai ai le mata upule le fionga le lo linga mana o le a se fa mamla manga fo le ina ia mauti no le tapena atu le tangata o malanga atu i le tau e tutongi le teimi whanofo e se ai le pitola au le malo ma le tangata malanga atu i tūlanga o tau mafa ma le tutongi ino no whanga lo i ai o le teimi nei malo whaafsiri li baenga lea o le muta mai le pinangalo te te o le malo o le ua ave le tualalo i le komiti ia avatu se la tu pepatustusia e vatu ai se fautuanga ia pe fa fea ona fa tino le vaenga na wa te meal nei o le te tong ma le malo ia tu langa fa no po se ma le tsinga ia le foi la si na tonu pe te tongi ni aso ia ai tongi le malo si vaenga ia o vaenga na le ia me la le pe pal na committee va tu capenenta te lopo le fono mo capenenta me masina ma tol to so fo o le a fola i luma ia se fautuanga fo ia le committee ia ona failo mai foi le malo se teimi o mo ia le tulanga foi le a fa to to na fo fuanga le tongi se vaenga ia pe te tongi uma pe el tangata ia lona malanga mai male no foi le falte malo o itama fa ia pe tongi la to se tama tanga foi le taia o male fia ia tongi el malo le potu ia mal tama tango le uri malo ta wo tele balanga lo te lo le to tele ai ngolo o malanga mau mai Australia se ia fe mai i New Zealand e fai fo ia le lato fo ia fa no fo se ia fa pe fo ia se tau e ta pena tu ia i lato pe ato no lo tato tu no i Samoa a o ta ia i le tau balunga o le dei tau sanga mga luenga na fa tino ma mea na tutup o se tau sanga ese le nei le tala fa solo pito le tato tu no la u fionga i la luli inga malmana o no mea sa tutupu mai ai ala tato e fo i tua na ona to e tawa fa i mai i nai folo sanga lai ti na ona fa mana tupea le mafu anga au te talitonu ai ose tae au fou le nei mase teimi matautia lea i teimi ua tuana i atu sa tato malanga mai ai i le sao le tunu ia a tonu fu ele to e tau fa ilo i le tulanga sa ye tato sunu umale tulanga fo ile mo tonu sa ye upo fa yo tatu malo o pe on si ia pe o tatu masani e nga palo fo i fa nga palo ta tele ia fa penana mai fa ai unga o tatu lo po ile fa nga malo le o tura mai ia wa ina ta usanga fo i tulanga sa mo tonu ma so lo le lava upo fa yo malo fo sa ye u fo ina ngala lo ia fa dia ingo pina ngalo fo ta yo le tunu na te mi upo fa awo mai la nei mai tau hul soi fuanga pe ana sambo ia wa se tulanga na tule mai le tonu ol tato ko nga palota e se mena tu muri ane ai ia ma se temi umi pe ai fo ya aperila sau ia me sau ia yuni ia e fato a sanga tonu ia upo fai ole tunu male malo ile tau fai u le masino yulai o se temi umi tele le santari ele tunu a fa pena na lungala lo mo i mo fonga le malo po le fam sinonga tu langa le mo tonu fo isa ia ma o mo ia fa ai unga e ui la bala o le tatu te lo le wa te oto i langa tonu ia le tu langa fo i pulenga malo le tatu sen a o lo ia fo inisi va en o lo ia pe lu mo fam sinonga ia pe na mato mai ia lo ia inisi o fam sinonga fo i mo lianga o lo tu ia i fo ia le te ta i malo ia menisi fo minister long kapeneta i le tu langa le morianga i lumo fam sinonga soringa tu la fono ia leu te lo na mata upu o leu to atu nei te sanga fo o leu maua o apewila isi mata upu ia o uni isi mata upu
o le foi ta oto mai le tūlanga le ia nei ia no foi nei fa au popo tama ta i le o le fa tautoina a o ia le fina ngalo le fongtalai le silio na fa ta tia mo se tai ai se italia le fam sinonga po le ase fa unga o mai ia tasi na mta au boleta oto nei ia ta oto atu i mo lianga foi o le minga o le fam sinonga le mo li ai le sa ve foi ma pale bia o le suita ita o lana vai nga fa pu fai stasio sui fai pule sta mai ka iloia ma se li fa sa la io na fo i modianga o le ta o tu mo fa sinonga o le fa pe o fa ngol masina ne o yan wan ia e bala wai se ita ba ai fo fe o ia ita pe nga fo ya loia ia o le tato i loile po a fe su ai ma bala au mau na fo me ta te la ma ta o pe no mo le fa sinonga le tembil ne o le tau tali ai ia o le ale tu langa e ta o tu me na ma ta al tulanga ia mau tino Savea mai le te mina lunga la lo ai upo fai o le tunu o le o ia fai nga malo le o fa tu teia upo fai o le tunu ia ma o le o ia pulenga le foi bota auto le tala fa tau o tu tupe e fai fu ia nga luenga fa nga solo le fai nga malo o tu nei io o tatu le to e fa nga ina ia nga fo le fa vai la lo te mi io fa le pa puse le na o mai tupe mai fa nga io le malo a o ina o mai al fai nga palota ia ma pa pe nao na luka nga te fale upo fai o le tino ia wa mai ana futia fo wa le o te solo al tu langa fo il kulenga ma le panga yo il malo le te mi pe ona masenya ia na i vala la ia pe ona o fola tu langa nei mta o kuna le lu mane fam sinonga o lono winga na ona tatu tu vai lava ile vai aso a mata inga winga ale tunu nga paloa i fa msnong a le fo yo lo loma ia le asul todos fu mo tasi le masina le nei o le fa unga e tu la i nisi sanga lu due tu tono le mtanga wenga o fainga panotso por komisio fainga panotso inisio mo lianga o tua i ai i la to ma le popo lenga o leo o se e solinga tu la fono nei i se level o mawolunga tu i tangata o lo pule i matanga wenga na sa usile e lo fio faftai ioe o le vala la na pe tau ke se mai ai lo upu fai o le vala na io le a fio se o lo o avea ma komisina lango i molianga ne o aisa ia na maua ma a upenga fo i fasai ia masta mai ta il na fo i ofisa ia u te loa o i fo i lewa pe wali ni mai sa umata o le a wo e fo le si a tanga te finga ngala malo le ta li spa i unga i nga zuwe i le official tute le lo msalo mi ilo na so tanga i te pauta fasai na fo le aisa na o mai na to sanga o mai ia le fo bota o to mai i le mta upu fo ia tanga ta fai on tanga ta fai nga le malo aya afia fo i le pauta fasai na ni o le aisa o le si me le o tau mata o tu ia o pe o le o tau ia ia le lo tanga te nei le ile kukaina malenga o singo le aisa e fua ina mau pea awa le au te ilo le matua malu o tatu tua o i fo il baba inga le official tute ia ma le official le o la tu ma te tuina o lo o mai va na mauta ma o lo ese o a le a tatu te mata o le a ma wa le aisa a lo no wina lupe le o tau ia ki tonu tatu se no ia ni be foi nei me foi na ngausi e foi le to inga pauta fasai na o fua ina o le a ma wa o le ai mau o le ai vai atu le fa ia mau ele leo o al metal sia ia mau ama tu titia ia le foi pauta fa saina ele a fianga foi ne o tu bulanga e pe ala tu tamo fia wa night sia fi hol na tu no ma tu no fa fo tu tele pe amri tu a matautia tu langa fa le tonu le langa fo i o tu bulanga ia manisi foi ama tu o fia ma vale le nei no fo la fa saina ata ia la tatu talia su nga leo ia memoria nga foi la fa pena no o tu mo fam sino ma li la vale tano fo ila o fionga o wa o le fai te tenga fo le na o yai tono le ya tuno o le taimi la vai o ai ia le tuinga fala au mele aisa po le pautale i a ilimo ta maiti mal tuplang e ai ia isi soli nga tu la fono onga o le atula i mai ai tata le no ele fia tele le sa fatino nei pesa e silsile yai pe mo fo yai se moli mau ele tumu o le hola ale e kalesia o tupulanga televo o le kalesia e fakasa i mulunu ele aso o le lotu fa aftai mal fa mtuino le tasi to sanga taluna fa vaile fa tutu ele tua Samoa
Okay, la va ia tu ile so. Ina ua whaasau ata ia o la sau sila iai i le lango lea ua iai ina ua se e le whainga malo faule. Ia, whaftai. Ia, ala awa amata tu po ila whanau i o le vaenga puipuia ia tau tangata lena whamanatu ia te sema. Liela. Awa o se te mo fule la umata ia ila whanau le nampati whai ua paila tu kopo chapels. Ia ma ua wala ulia fu tangata o la tu au lango e anga ia tu po e whaali le la tu pia e le la tu wasa whanau. Ma liela. Ia, sama tua tu mo fule no fuanga tu tono na fu pati whai ia te sema ile la tu wasa whanau to. Te le fule tunu usa awai. Ia e o mai nei le tau whai ungo le masina o tuana ia tu nei te sema. Ia le fo ina sami e le lotu whaafitai le pati whai whaatutu ile tu sa mo utasi. Ia, ma ua whatoa whairua e leo o sui lango mai la tau fōi wa avatu le lango fōi tu mai te pālimia, ia malona tūla i mai lana whainga malo. Ia whaali ero la tau wanganga fia, i tu sai fōi o le tūlanga wa tūla i mai le nei teimi sui ngō whainga malo. O lau mā taula iai, sa maolo ua wanoa sa uasia si iai, tau sa idi fōi na i tala fōi e awa, ia le tātou tau sanga fōi, ia malitoe fōi e whaatino ngā rua. O lau mātau na ia matua maua e fōi le atu tumu sa ia i Savea ia le pāti whaupufai ma o lātou sui na ngolango e mese o sui koe pule o le pāti whaupufai to tele na awa iatu ia e whapena so se mea lava e whai e ia fōi nai te sasasi ia inga fōi nai i tāpenanga awa e le whape i se mea ato toa e fōi anai sasasi pe antawai atu lunga fōi o le upenga te whailangi o whola mai e fōi langona whaali o nisi le tulanga fo ile le pia le tulanga sa ye le po le la to matau le ile la pe fo le o nanga fo le i la to sa fa pena le ta pena fa mo au te lo le au te lenga atol na po ma to afia le tu no fo sa awe ya tu yai ma fa le la to lango ina ua fa to amo sa va no fo i felo ia te ta yo le tu no ma pa nga malo po ia ma se i fa i tala fo yo le me to tala no anga i tu le palota fa solo mai ia fo le temi ma palo tala i fito a umatu nei o feo o fa i le mata u pula pisa a le sa vivesi o feo ta oto i a o le i fa ia malolonga o le nei tau sanga e lo feo la loli Aftai ole pisa a ia ma le lato mau ia pe a le na to e mo le mato pe do ingo ko na tau sanga pe ia ole man na o a filo a te mai te palia ia le a fola manino fo tin ngalo le pionga sa papi o la na vai ele mta u pe be la lo komisi vo le o le nga tanga to finga ngo nae lipo ia le mta u pu ma tu ngalo fo le na o mai fa la to ngol pisa a ia ole la na mai al na te ia pe a wa ngalo ma tu fo na mta u pu wa fa pe na la val a fo ina na te tele pese nga ia ai matua la vale o Malia, ia, o la wawai atulu na ia i le tulanga o le saunoanga le te mai ta i parimia, o la sau sila, o fe mo mei le maro si anga le mo wanei, i le toa fi malia o le toa wha i le fionga le te mai ta i parimia, e le aia, o te wawai atu fo i mamori mawina au tou whaatalatalanoanga. A e fasili, e au mai sa o lava le fina ngalo, a o le toa fi malia ia i lau fionga le lori, pe mwhena, au mai sau fo i mau i le vai. Aftai, o lau fo ina mātau i Savea ma le whaafonga le tino. Mai lava i le teimina o ngalua i fo i le nei au nanga, le te au tau longo i le tātu o tino. Ia. Ia mamaua fo i le māsaninga fo i mafuta atu i le sāwhapito, ia o tula i mai fo i le tofu whaipule, ma tofu minsta i le vanga whai puipuia ia tau o tangata. E ta te noa i ngā, e le tau wilo i ngā le tupu. Wa nga ia le tupu ele siso i whapena fo na tofi mali ele ini tūlanga fo ile matawinai e iti tūlanga fo ile to tamai ia pe tūlanga whapena pe ia fo na tau noe matu visili tu sao ia i mai te palmi ia to alon pinangalo mai a tau no mai fo sau no sao al mita upule te visili tu ia ele pe la fo yo le sabe fo palmi le wa se fa tu ngalo e vem te te tuanga ia nai fisili vo ile faisi mati vo ile te lo vo atu al to ina va ne lo na malu na pa ia e fa pena vo ina poto tele to ina vo
e tongi mai lana maunu hoi le malana wha matau hoi le toso e sia ia. Ia le tali hoi le fesi. Ia tātou i loa o ngāna tangata wine tangata paipurkiki. E le tele le tamilo hoi le tua le po. Ia o tātou hoi le ngalu ngale. Tātou i loa hoi e tātou ia fai le maungu e toso mai tonu i lalo la whapena e whiwa e tamilo te ilo hoi ale tua i ngā soa soa e te ilo mai ama wa i lalo la tai mai lalo la au ia vau i lalo la au ole anganga moni la fionga le loli ave ia o fai mafonga tau moni le pule mal faltua sunga le fa nga ya pastor Bonifacio mal faltua ya pastor ane mal fu la funga luenga e mo se sa mo poto i tu e fio le la lolani e mo moli e tuile nganga fa tai i la fionga ona o le nga luenga tau longo i le tele o aso le lato sanga o tona yatu ngala lo o mesa tupu le tunu ia ma le loto i fale ma whapena fui le onga o mesa tule mai ia wasila fia umai Samoa e o lona tau whaalongolongo atu o le a wha uma mai peiwa wasa i le tunse e le lava kala ia o mai le la uma ai ono o fea ngaila o fionga ma le loto wha manatu o lo faltua ma le no whaalo ma le ainga poto o moli e tue lo whaanga ia ma wha maruia atu ai fo i le tausanga fau ma wha fua leva lo su fua au ona maua le toa wha ma le wha au tautanga o le matou tala le ma le nganga wha alalo ma wha maruia atu ai i lau o fionga After Savea, ia lai do lava po e tau moni mai al tulanga whaaftai le o nanga. Ia ai si le fiu fo il tātou pisola au o le tau longo. E tātou te whitaia i pea i le aso ma lu tau i whai tionga ma manatu malo losi o le tunuku e lafo mai. Ia o tātou ma le tātou o nanga. Ia o tātou me nao mia tangata fo ine le fo me ale upol palangi 6 skin. E te talia i whai tionga o whea lava yo i inunga i le langi ma le masina ma fitu papena tātou olo le fua maona sa i le anga tātou e lafo umama i ai le whaale tonu ia pe a batu fo i se whamtalanga ai le whaamali eina i le tātou so ai tātou te ilo alama masi le fia le tātou pitola tātou te le mwhai o na whaamali eina umale atinu e le ai fo i se ato atoa le tātou au nanga me wana i sinitau e le ai se ato atoa i a tātou ale matua tātou tau mwhai le mesi sili e mwhai ai ona momoli atu le whea au tau longo le atinu ile amatu o me moni po fax o tatou te faongana i faongaina tala ho ini mo tala falongo o tala mo mai ale ma tala na mo mai ale ile mo wai sanga ton ai o tatou pitola e matua va ilima io ilalo le muia ia matua su e lunga ia le ai si vai po a me tonu dai lalo ia tau le me sa i tanga ai le o se me fa ole ma se me le mon ia mo le tfu fa tai le sunga fa fa ngal fa tu mo pulenga po io le tātou o nanga le Samoa Multimedia ma le Radio Samoa maua se tausanga fōki o pia ma le manuia io le fulato e papena na alo fo el tātou fōtasi na tausanga fōk vai aso fōk tātou whero i fōi lau nanga masani Savea manuia le yasom pōfua whaftai tele lava alofa tele atu ai aluia keu e lakua umare pusa alofa atu lau fionga manuia tele lava le yaso whaasoi fōia whaasoi fōia Savea whaasoi fōia E
mai whatolu amo. Radio Samoa. Oilo uali o telefina inoa o palongo atu ilau vala ai okte tu lai failo fina ngalo ole a e faia ina u ise aso ola unei tau tua le ato atoa iwi leo lo chaui olo oi lau fa asoa runga pia sa oloto chaui ola ufa alongo iwi ina laina Paolo o ilo uali o telefina inoa o palongo atu ilau vala ai o te tulai pailo pina ngalo ole a Teu per il loto le nascele o le angaloai le macha umale fefe polonga pisa o loto tawi o la ufa alongo e ui inalaina Paolo o ilo uali o telefina inoa o palongo atu ilau vala ai o te tulai pailo pina ngalo ole a aso ole a e faia ina u ise aso ole a e faia ina u ise aso Whawhiwhianga mai a Suliveta Kurene, ia se tasi fo i o tama pese fo i le tunu u le tele o tausanga u mawai o whai fo i langi le fo launga. Ia alo manatua i pea i ia whātunga mai a fo i pespesenga i le nei fo i vaitau o le tausanga fo lua whelua sifuru ma le lua. O lo mamoli mai alo whaanga o le fionga i le li sao i a vanga nā ne mia. Ia po le sunga fo i a sua tusani e lii a ne mia. I nai o na ainga o nai o na fio anga i le ngata i sasina. Ia whape fo i le tu malo o ngā ngai fo maunga. Ia e maise fo i nai o na ainga i sale la valu. Ma o na ainga i sale longa. Ia, mamoli atu alo whaanga le fionga le li sao. I ona i tu malo ia. Ia, ma whamanuia atu ai le tausang fau. Ma momo onga le lei. Ina ia au lia atu leva yaso. Ia ma le masina fau le nei o Januari. O a fo ina whiutunga inga. O whituna inga.
ia ma soa laupule ini tonu le leio le afai matalo ai ni fonutanga au wa mata upu e patino i ia fo ia fio anga ia malato watinae ioi tele ia ngalwenga le leisa fatino ile lato sanga ile ngate le sunga asu apo le fiong fo le sa ia vanga nane mia mono lato committee fa fo ina ia fatino watinae mo le tu malo nga ngai fumonga mono na fio anga sasina ia fa pena fo i sale longa malona au ainga i le fio anga o salavan. O leala, whema, se alo whase iso ang se pesele nga alo sisi o le matunu uale o sale longa salavalu msasina. Leala, o maukongwa i le pesele uso ya vayangi sua. Whata tau i a sale longa msalavalu e momoli e tuelo whaanga o le fio ngal sa. Vanga na, ne mia, ia pole sunga fo ia sua tusani ali i ne mia. Ia male faltua e leulua i ali i male no whalo male a inga. Anga
Ia umatu tele a pule ana uma I salafai Se uia I fale vai Lau tau singa ia to ale tai tana o le lau mua Se I e ai uli mai In this update, a person's been airlifted to safety after getting into trouble at Waverley Beach in South Taranaki. Several others jumped into the water to help but had to swim to some nearby rocks and climbed onto them. Police confirmed the person in trouble was flown to safety while the rest of the group navigated their way back to land. One person was treated by St John for minor injuries. 2 mongrel mob members have been arrested following a major drug bust in Wairoa. Eastern District Police investigators have recovered about a kilo of methamphetamine worth a street value of an estimated $1 million. Police carried out multiple search warrants involving members of the mongrel mob Mongrelism during the week. It's after a mongrel mob Aotearoa member was arrested for stabbing a rival gang member at Z Energy last month. Nationwide lockdowns have failed to bring down our devastating road crash statistics. The Automobile Association has disappointed little improvements being made on the roads in 2021, with 319 people killed in crashes. Policy and Research Manager Simon Douglas says Australia was on track to have 4.4 road deaths per 100,000 people, while New Zealand sits at 6.3. He says the numbers say a lot. There's no silver bullet. So we do need to improve our safety infrastructure. So getting median barriers onto those roads where we know there are high traffic volumes and it's high risk. Investing in more road maintenance will be really key. The screen has faded to black for Betty White. The US actress-comedian has died only weeks short of her 100th birthday. She had Emmy-winning roles on television shows The Golden Girls and The Mary Tyler Moore Show, and also appeared on Lou Grant, 2 of her own series entitled The Betty White Show and Hot in Cleveland, and others. CNN's Camilla Bernal was at the Hollywood Walk of Fame, where people are leaving flowers, candles and stuffed animals, as she was a campaigner for animal rights. Camila Bernal says people are remembering Betty White's funny, lovable personality. Everything is just about how lovely and funny and how nice it was to watch her, even in the reruns. So really, just many people coming here, gathering, bringing flowers and paying their respects. That's news. In sport, the Black Caps 66 for 1 shortly after lunch on day 1 of the first test against Bangladesh at the Mount. An international jury is considering a request from Celestial to re-examine the protests, which cost the yacht overall honours in the Sydney Hobart. Ichiban was yesterday presented with the Tattersall Cup after rival Celestial copped a 40-minute penalty for breaching race rules, relegating it to second in the overall standings. The jury is meeting now to consider reopening the protests lodged against the yacht by Ichiban and the race committee. That's sport. I'm Bruce Russell. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O e whaafonga pēle tūtua mo oil si whafonga Samoa, the Radio Samoa, lima iwa tolu amo i au kilani. Ia, ina ua whaama lea whaminuta, le ua te ainele tū lai. Tas, le tā ua tele o le maua le whasota inga lea. Ina ia e mālama lama I meo le, tutupu I le loto I whale, ma vai whanua. A vea fwoi ma whaati ta inga, tātou te muli ta iai le tūla whono. Le ala ua whaalongolonga tū nei. Tau sanga lena se I ma vai atu nei, lua afe lua se fulma le tasi, tolu se lau, Iwa se fulu ma le tasi tangata na mali liu I whaalawelawe I lunga le awala tele. O se matua I whainu mera mawalunga ma tele tele. Tolu se lau iwa se fulu ma le tasi. Toi titi a wha se lau. Wasiri atu I le tausanga na se ima vai atu le lua afe lua se fulu. Ia lela ua o lunga le tolu se lau iwa se fulu ma le tasi.
E o mai I le so talu na amata tātou waso malolo ma mai ato ngā ruenga. Ua se fulu ma le iwa tangata ua mali liu I whalawelawe tau tāwale. Se fulu ma le iwa. A o lea ele I o lea so lua o le vai aso lea. E mai alo I ai I aso malolo lea tunu. Ta fefe, statutory holidays will finish at 6 a.m. or 8 a.m. on Tuesday next week. The death toll on roads right now stands at 19 people. So, tosil sila la iai. Ta ua lan whanongolongo I news. Ina ia tātou fsosani fo I tātou pui o le saonga le mū. O tātou tangata I lunga le ala tele. Ia ma o le tu alalo lava le nā. Savea ma le tātou wainga. Le siu fongo Samoa, le radio Samoa, lima I watolu a mo iau kilani. To a fi malia le tai. Va ai ia sawa. Ua whaatulunga ina I lunga o so se mangala. Ina ia tātou usta ia. O fo ina luka le tai. Mo te tele ti munga. Ma mase se ele wala ma malo losi fo I matangi. O la lava ia I lunga whamai. Travel at 100 miles or kilometers per hour at your safety's risk. O le mela le fai. E te ngana e wawa ai atu. Ua matua le anga le tala le tau. A le la o mia kau I le apa. Inga ia e alu le selau kilomika I le kura. Wha mole se mai. Alo whangia. Drive to the conditions. E le wha pia o la e tau mai lunga le lau papa. Ke le selau kilomika. A le te wawa I atu. E whaisi pisi o le wala maleanga le tala le tau. Ia pio le fautuanga le nā ma le lofa I ate oe. Na ia tātou whasosoni tu umali e ifo I lalo. Le mawalunga tele o whaidu mera I lātou. O lo manu nua. Ma mali liu I whalawe labe I lunga le ala tele. Ia fautuanga le nā ma oe pā whai o lunga le ala tele le nei teimi. Na ia whatoa fi mali e lo sa. Ma ia manatua. O oe le nofo I tua o le whiauli o le tāwale. O lo o uyo lima a ao uma o I lātou. O soifu o tangata I o lo o tau malanga whatas. Mai le na o tau lo o whioa I le teimi le nei. To a tele le mamalu o le atunu. O lo o whetalo loa I lātou tā whaonga. Ia ma lātou fo I fuanga e anga I atu. I sauta sifo. Ia ma sosai tū. A ia maua le saunga le mo. Nisi fo lo ngā lua le nei teimi. Ono ngā ruenga fo I lea e ta ua tātou essential services o ngā ruenga e te tau na whatino. E le ma whai ona tuu. Ia, whaamalosi atu, ma whaamarui atu I ate utou. Whaamalosi au, ma whaamarui a fo I le tausanga fo. Ma lo whai o le whaiva. Ia, ua utou le manatu. I le sao le tonga, ma whiwhianga, ma tūlanga whapena. Ia, o le ua... o tau atu e whatino le ngā ruanga te tau na whai o tau tiute o lo mana o mia e istangata. Whataro whatu le tātou ainga sa leu te le, ia, sa so alo, ia, whapea fōi sa leau sa, o leau leausa, ia, whapea fōi le tō tele o tātou ainga, o leau so alo, ia, o leau leausa, o leau leu tele, ia, ma le whamoe o leau lavea, o le tātou whiloa I le tātou tōna I o le tausang fau I le aso te au. A talo whatu le tātou ainga ma wha whitai atu I le tātou tōna I o le kirisimas le whiloa I ai a inga o tātou whanau ma le tōtele. Ia, wa lolo tau sanga ma wasunga o tātou le whasila whai. Ia, le foi la toi maua le whanua tātou te whiloa I ai le aso te au le mauta le sunga le pari tele te o la te whale. Maryland, ia, o se anganga whiwhia e turi matai, ma mata I tuwina foi, le tātou toi he whasila whai le aso te au, kei ta ia tu iailo tau soifua, ia, ma le ola ma le malosi o tātou ainga. Wha malo, wha mapopo I le tūlanga le leo o tātou ainga. Awa le na, e lea ia sisi e tū whamaunga. E o ngā fo I le whasila whai o tātou ainga ma wha masan iai o tātou whanau. Awa o le mea le na o le ua tūlai mai nei. Ia, ala na whai mea nei o meo reunion ia ma wha mau popo meo a inga to tele. A inga ia to tele.
ainga lau tele, extended family. Ia ua o le mea tu lai mai, ua fesoli ai o tātou ainga vātou whaafunga mai le tunu. Ua tatala ai le vai fale I masoli ainga, ma whenofo ai a tātou whanau. Muni au tau whanau. O le whelo ai, le malmalama. Le lopo o tangata le. Ia o le sao. Ia ka ia a le mea tonu walna le au te whātui nei. Ua whelo ai ane. Ia. Alu tau sanga, tala ifo ngafa ma ainga. Ia le mea le na ua tupu. Ua fesoli ai ainga ona o le malmalama. Ua le fesili fo. Le malmalama mātua po whela hei le. Tangata nei. Ia, ua whelo ai whai Australia. Whapena, ma whapepena atua ia ma o tua ilawa. Ai moi fo le teimina whai hele mali o le sto ina ma le silo matua le o tātou antis. Tātou whelo ina. Le o savali vali ma uri mamai. O tino a ano toto maifi. Tā ua I tele mea nao meo family reunion. Ia ma le wha mau popoina o tātou ainga to tele. Le lau tele o ainga. I teimi o aso whapenei o whaiunga o tausanga. O loa mwhai o na mau popo ai I a ainga. Ai, leanga le me manei o se ainga ai to tele ai mau popo le lei. Awa, ele ai se whaalawe lave la I titi pe te le. Ele mwhai o na whaatino. E māmā me o ma wai pulu lima whaatas. O na whaingo fie leo o na whaatino. So se mea. Ua whai so se whaalawe lave. So se whaalawe lave lava. Nao mai ale. O le tino lea. Ma le to tele o I lātou. Longo atu. Tātou wadu. Masi. E le savadi vari kamai e. Ua whaingo fie. A wai mau popo. Ma whaalo whani a inga ia. Ia ma e ai ia o lātou komiti e wha mau popoi na lea vaenga, ma lea vaenga. O ai le komiti o tupe, o ai le komiti e wha mau popoi na ma teu tupe. Au alangi, ai sisi kupe I kako mafukanga. Au ai wha maalaia e mafukanga pi o lo nguku. Alore ngafo. E whai mali tātou tū la fono au tū. O le tangata e tango I tupe o le mafutanga. Ia e whasikele le mafukanga. Awala ni e ula I hei. A wae mamala fo I tupe o le mafutanga. Mali na ainga. Tā ua tele. Whatalo whatu I si au whanau le o Neri ma ana lei. Ma I lātou fo I ma. Na ia lātou whanau ma ainga. Whatalo whatu ma lole. So I fumanuia ia ma... whamanui atu le tausanga fau ia te utau, ia mise fau I le ngasa o le tamaitai o hana lei, na ianga le lei le atua, ia matoa e maua, whaafusia lo na malosi, I tonga fitinga o lo whaatino le teimi le nei, ia mo ia. Ia, le na, o na tātou e tāle pese, ai whamanui atu e fau, Lily Crichton, Teresa Ene, Mareko Vaifale, Talo Falava, ia whapea fōi lato o mai mo mai I whamai siusole mai Seattle, Tacoma, Washington, whamul mola Savea, o le matua I tō tele o ainga I nai New Zealand, Australia, o lo whaalongo e lau polo kalame, ia mo moli atu iai ia mātua lo whaanga. O te le lola po I le suafaltanga se o koe ki kilo kasi tua I le suafale a o le o whataloa Pili Tati, lea le ie, Whaatalo whātu ia te oi whaamanuia te fōi le tausanga fōu ia te oi kalestete. Whaamanuia te fōi le sunga ia sua. Whaioso, male whaletua. Ia whapea fōi le no whaalo. Male au whaingalbunga umalawa a le tātou whale o loa I kalestete le tautua Samoa shop. Ma pauna no whanga I kalestete lo maua le tātou vai o le ola I nai numerous fumale wha. McCarthy Street I Hunhei. Alo iai ina le tātou vai o le ola, whatasi ai mo le tātou vai avoka. Mō lau soifua maloloina. Tu u maisi ngā ruenga maisi mau me whai. Ai le ma whai o na tu uai. Le awa noa. Ia e momoli atu ai. Ia ma kiliva le whangu. Essential service mō lau soifua maloloina. Wa o aso nei.
o aso lava o tau mafa. Ai nei to ai tae ao, koe ai karaku kae ao, koe ai... ia pe ai whaarima fo i ai le aso. Ma o le telefo i o ngase mo le tino, e maua ona o tau mafa. O mea ai, ma vainu, ma mea mawhapena. O le ilo e le tino whaawasenga po la le mea le la alwak. So o kumalesi mea, ai sau vai o le ola. E fe soani i ngase ma fua mai, ona o tau mafa. Ioe, o tau mafa. Ai le eila se sa o le vai. Ai ma tau sami i le mea e te mana o iai. I le whaasaina. Ai e manatua e umalona e tau mafa. Inu lau vai o le ola. E fe soani i ngase o le toto mawalunga. Ngase o le fatu to e whata vale atoa i le toto i musele atoa le tino. Ngase o le mama ma le sela. Whapena fo i le tulanga o le whaaleanga ina o tō tonga onga ma le tāua e pe o le iai. Damaged liver and kidneys, diabetes, ai misela o le ti ngao so onga po ngā iwi. Gout and arthritis. Au ngā tele iai. Ia mana tua la. O tō tonga e whaia le au maia i whafo o meo ota olo o taa i tono le tino ma la toto. Ia le na, o le whatunga o, ia ma le ate. O le ngā ruenga le nā ruenga le nā au maia i whafo toxins ma meo mele mana mia i tono le tino. Ia, ona whaasaule i le tūranga e masani ia le tunu ia le tangata soifua. E toa lo manu nofo i tono o taota na, o le mawhaila e le whatungao ma le ate o na whaatino la na ngā ruenga. O na olola ia le ano nofo i a la toto ia maso ongo po na iwi, wai whaalongoku. Wa o i me fo ngare pere o i le whai ko o le ka vale o le mawhainga ia le na le ngā ruenga le na a le vai o le ola ma le vai a voka e whaatino. O lua tasi lua iwa wha fitu iwa lua fitu. Aso uma nei o le... o aso malolo, o aso o le tau mafa, ma le momoe, ma le malolo le lei, ma le le fia tu o stangata, lunga whaise ngā ruenga fo i lea e whaafuai, ma savali, ma toi molo na malas. Le aso lana, e te tua i lau vai o le ola. O nāu i lunga o tātou label, whaatonunga uma o meola o whaatino ai le vai, o ma i ngase e au ngā i ai le vai. Ia e pe whaafia foi o na inu le vai, o le ale te le o lau inu manga. O na ingalo, whaamau i lau pusa, isa ma lau telefoni. Ia le telefoni o Savea, vai o le ola malona a inga, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. O nai o Tara, i le whionga le saoli i atuala tau watino numerous fulma le tolu Lappington Road, alo maua i o Tara. Wapenai o le lua fulma le lua, Templeton Place, Glendon, Manurewa. Na pauna o tātou whale o loa lo mwhai. Ia ma Savea. Ia, e te wala au mai elunu. Meral nā, olu o tase lua i wha. Lea ia tātou vai o whai e bangele. O lo ki liva a tōre vai i bangele. Mai e loa le lei le whangu, male lei bol. Ona e marumramala ia lea. Nā, o le vai le nā. Wau tō telefo i stanga tō mō whaatino ma whaina. Mea ma tau lea ngai le vai le nei ai. Au te whai atu whamure mole. So ia tau te whia nā mea. Ne i mamai nisi. Ona tau wale ai leo le ngā ruenga ne ai ngwa limas fulmon tupu tau sanga whaatito. Ia maalo o manui ai tangata. Nei sisi o milione ai. Ai o lo o manui ai ia tangata. Ma o se mea lofa fo le nā wha le nā tura. O lo o whaatino lava le ai ngā. A mata mai ye mātutu o se io o mai nei teimi. O lo o whai pēr. Whai a pēr. Nā nofa nā. Le mea lofa nā. Whala nā tu. O toi tui nā tu ina ia manui ai le tunu. O lua tasi lua iwa whawhitu iwa lua fitu. Whatalo whatu i Australia i Melponi. Na i o tātou ainga. Wo me masani o lo alalai. Whamanui al tausan fau. Brisbane. Whapena fui na i o tātou ainga. So alo whapale. Pue o malo i a mayopu. O leu so ia paulo leu. Ia pole fionga e pesta. Whatalo whatu. O le telenga so alo sone. So alo selota. So alo vailuanga. O le tuafine ia sanga. Sone like titi ma Celine.
talo fatu le tātou porkalame, whaulu ma so alo waluanga. Wa pena fo I le tofa so alo le lukava po le fionga ya taulo papa, le lukava fasi I le ausa, ia ma le tuafine ya laisa, ia wa pea fo le tuafine ya toyaso, ma le no whaalo ma le ainga, alo le ria le tausang fau ia te utau, ia ma le tōtele o tātou ainga Sydney, Lorena ma Fleata, ia wa pea fo I le uso ia Ale, Moa, Feni, Junior, Maya, ria li le tausang fau ia te utau le uso Ale ma le ainga, talo fatu le tātou porkalame ia te utau, talo fatu ma whaamadui atu ia le tausang fau I le whaafunga mai le sao le nei ainga, le sunga le a taua, a teito, a whenga siulepa, a talo fatu, whaaftei le tua o lo o mawalo soifua, ma lia fo le nei tausanga wa tūla lata I le iwa se furu tausanga lo soifua, o le ma eu le nā, o le alofa ma le anga le lei o le tua, I a te oe, I maua pēr lo soifua, maua lo fifia, ia ma whaafua loa, lo manosi ma le soifua, e whaua pēr le tautua I tono le tātua ainga, le ngata New Zealand, Australia ma Samoa, ia o le tatalo le nā. Whaamuri atu le tausanga fau, I leo tātou ta mā, e whionga e leota ta voi, Peter Strickland, ia ma le whalitua, ia sau I Malaya, e whapea fau I le no whaalo, nai tua whawhina ia Carolyn, Fatima, ma auto umalawa I Salt Lake City, whapea fau I Tacoma, Seattle, Washington. Yeah, really happy New Year to all of you, our families in Nava, before we le Tamaya Sao, Male Tinaya Liliendi, my San Diego, California, Talofatu Tato Porcalam, family Atul Tosin Phone, your Tato Wanga, Alaska, Canada, Antisalai, yeah, before we found now in Canada, my lato or Tau Maffa. Whaamuri atu le tausanga fau ia te tau Alaska, io e tau nuu le vai Alaska, le vai asana se iwa vai atu nei, io le tala fia le nā. Tole a forma, pa ia maurunga lo tau ainga, ia e mai se fau I le fionga ia tu nganga, ma se la tau fau I ainga. Oka, tō tele I la tau, wau tau sile le mamau Alaska, a ua lele ia I le vai o le ola. Whapena fau Indiana, whatalo fatu I o tātou ainga Indiana, ma Whaaftei le tua o taunu uantu le pusa vai o leola. Ia ma I lato ume Australia, le numera le nā, o lua tasi lua I wawhafi tu iwa, lua fitu. Le siufongo Samoa, le tai au fau, le mwhau na whaangaruina, whaatalo fatu I lau whionga, lau sunga tu le epa whaaftei sua fuaina, o le paia mawalunga le tō telo lau tō au whaingaruenga ma le au televau, I Long Beach, California, Atalo fatu malo le tautua. Ia, ma le upu longo foi. I lau tau foi le tio. Ia, ma le nātu televisio lo mwhai ona mai moa ma longo pui ali iai. I lau tau umalava. I tonu o Los Angeles, Long Beach, I California. Whapena I San Diego, se io ane Mexico. Ia, whapena foi I lau tau ulo ilunga I Salt Lake City and Seattle I Utah. Tō tele o tātou aingolo mai mō mai fo I nisi wa nga I atu I Perth I Australia. Talo whātu ma whapni atu le tausanga fau I a te oe. Pe fo I lātou o tawina E le University Canberra. Le lau mua, ia pe fo I Adelaide. Ia mai lātou I Hobart, Tasmania. Tele o tātou ainga. Ia olo ua nga I no whanga esel nei. E o lava I Darwin. Ia Wele mamao Darwin ma wanga I so sola I o kakonga. Taimi whanono le nei le tele o fo io. Nai o tātou uso matua whawhine na malanga mai le vason le na si ma vātu nei. Pole ala wale mea ngā whaweo mai. E lisi ngofse umarkisi basi ma le kausanga fau I Samoa mai. I le tūlanga o mai ngā ruenga whawai taimi. Seasonal scheme workers wo mai nei ia wa misia ainga taito lua ma whanau hausa ma tua whawhine matua ia ono le sailinga malofo ia o nai o tātu ainga ia wa misia ai ia mafutanga fo I ma ainga
o wo me masani teimi whapitoa o le kirismasi ma le tausanga fōu. Ia, o le tatalo, ia, o tō moas kirismasi, ia, e mese fōu se tausanga fōu fia, ma ia whaafuololo tō malosi, tā pena ai le teimi amatalia ai ngā ruenga. Wai mana malama le leile kon kalate na tusia, wai mana malama le lei I au tiute, malau matafa yoi whatasi fo I malau wai a tatau. I mea e te hanga waa I ai pe awhai, e te ngas, vai. E whaalongo atu e te mai. Longo I le pulenga, longo le pulenga. Longo malau supervisor, niwe. Au te mana tua le vaias, le tausanga le sei ma vai atu nei. Ina ua tātou sei ese mai I le alert 2, alert 3 to alert 2. Sa whatino ele por kalambe lea ale a fionga I ambuli anga tele. Ambuli anga tele whai malo Alan Stowers le li pule o le tātou company la fotupe I Samoa. Le Pacific Easy Money Transfer, whapena fo I mara company o le Bird Gardens I lo. Le ala no mai I le pūlenga atoa le nā fo I company piki ele apu o le kiwi fruit o strawberries, ma isi fo I whala au aina. Na wha malama mai mea nei. O le tūlanga o le ngase ma lo saunga le mu, malaua I a tatau. Awai nei fosia I le maso. Pe a e whaalongo atu ua e ngase. Ngase, longo, le lo pule le ngalwanga, mai se utau ia malanga mau mai. Ina ia mawale ava no e te arwe va ele fo mai. Ia ma e siti puriti le lei di whare. E malolo, a mailau pepa mai. Ia mana tua, o le whianga inga wa umana e sainia, ma le kon kalate le nā. O le e wha mauni, sa e alu le fo mai, au mai le pepa mai, ua loa le fo mai, e ia ile meo o lo whare kong. E le whasikingo o e ngā kau whare kong, e le mo whaila ona e ngā lue. Ai aua le tulia I lau malos. Au tatu ia mtautu le ia mule toi fui mule ngang whaftai lo fionga mule anga. Muli ang tele, pula telenga foi malo le toa. Alan Stowers mula foi ngalwenga. Ia mule company o le Pacific Easy Money Transfer. O lo tau tuina le atunu ule la foina o tātou tupe I Samoa. Ise a wala fai ngofie, ma se tau ngofie. Whaftai le nā au nanga mele nā tau tua. O lo mwhai o na o tuai la tātou soswani I nai o tātou mātua mo tātou ainga. Ile atunu pele I Samoa. Ia, o le masino o ke topa lena se I mawai atu nei. Se fulu maleono miliona tāla. Le tupe ala tau ia na aluanga I Samoa. Mai atunu ese le lalolaki. 16 million in remittances, international remittances, I le lofa. Le lofa fasoa o le atunu. Io lato matua, mo lato ainga I Samoa. E le o lola le tupe o November. Ma le tupe o te se mawamana tua o masina te tele le dei o le tausanga. E matua I longa ai le lofa tu noa. Ma le lofa fasoa o le tātou o tunuu. I le anga le lei I o tātou ainga I Samoa. Te mea matautia le nā mea. Ia ona manatua la. Manatua I upu na whai a tātou le tele o tausanga o mawai. Ke le koe mga o koe langa la ngangisi me ni tewa. Nao na wha manatu I ato. Mena tupu. Lea na whai mai. O tātou o tangata tata. Alu atu a tātou tupe I Samoa. Na o le tau a inga la vai halu iai. La le umi na wha avalea I tātou. Ai na lote loe la upura kalame leisi vai tau. Manatua ia mā la malama ma manino le leisi Samoa. O tātou tupe la fuyo. E sa o la elu watu o tātou tupe, alu I o tātou mātua. E le elu watu, nofo I o tātou mātua. O na whai leo le sua tupe, ma le sua, sua kupe, ma aila ia le whape nā o tupe le to. Ina malo matua tu lau whafonga le tino. Upu malama lama ma whai ngofie. E elu watu le tupe, o nā alu le to ina male, o na matua. Ua whaatau militanga le sa ia Frankie. Alu tupe Frankie, alu Frankie toi whai mele oka mai whea.
La tulto ina mana matua wafe I le bele ya pinati wa ai alulu na tupe I le luas fultala I wa utou silsila I ai I le whaasoa le o fai wa alu le whaatau wa watu le tupe a o le io o le tupe I Samoa o le whasuia inga le international exchange rate le te alua I le bank pe te alua I fo le money transfer Pacific Easy Money Transfer ma isi lava fo le tupe Telegram, MoneyGram o le Western Union o vang whapena. E te alu atu, e umalona sui lau tupe I le value o le tupe Samoa ma le tupe New Zealand le iai. O na nofolo lea le international exchange rate o le tupe lena I to tonu o le te unga tupe ale malo Samoa wa whaingo ina Samoa's reserve, finance reserve. O le tato overseas foreign reserve lena. Ia, ona nofo I le ina, e tua ia ilo tātou malo. Lea le ua whaila usao I le mele. E tua la ia ilo tātou malo, muna matanga alu ngā tupe, e tutongi e isi a tātou ai tālafu, ma isi a tātou mea. E whaatau atu ai fo I isi o loa, ma isi imports, le ua watu I fafu. Ua watu mai fafu I o. Pela me nei swau o pensini o tato masini fo lera mo whaatoanga o le wheta laisa o me uma whapena. Awala nei toi whaavaleina I tatou I nā mea tuai wa lewa tele o whai nātana. Ia, malesi mea o sili o na tāua, vai asu na seik mawātu nei, na whaatala noi nai le sunga tu le epa. Mana tua I stasi o tātou porkalame o le nātou sangwa tuna I atuaina o tusi alo I ai. I le whionga I le minsta ia olo, whapel tu mai tai paramia, le sui paramia, o le whionga ia la uli. O le mana onga, ina ia tutu whaatasi Samoa, pe te fast, pe ete le fast, pe ete HRPP le aini a tātou political affiliation e ao ngai de melea, o Samoa poto lea. Ina ia te tala mai lea wanoa. E whaatino ai e Samoa mana tamawhana wi fafo ma tutonu o lea tunuu. Whai a tātou shareholders. Lea wanoa tātou te tongi maai ma tongi tupe. Whatau se valele a Samoa. To tongi ai tālafu le valele a Samoa. Ai te uo o I lea so tofi. A o tilo atu le whaatalo no ina o le sunga atu le epa. Ai oso mai ei ma le tala le atu le epa. O se tūlanga tala whia ngai ma te tau, le ta talo le awanoa, ina ia fast fulu valu pasene o le mala, o le waa lele a Samoa, e tu atu e ona ia. Public ownership, shareholders a Samoa, e ona ia e tangata Samoa. First time, taimi mua wa au whaalongo ai, wa whai ele to ina le se tala whapea. Tusa lea mle mea lea o sao no mai le whionga le panmia mle minstao le tātou valele. O se tusi tā ua tele le mana onga lea na mai Savea, ma le a tilo ma sila I eile komiti, ma le parlimene, ma le kāpeneta, ma le minstao valele. O ila e fia muri me kia kako shareholders ai le mea. I le tātou valele. O ia le fia ti I lau lava valele. Ale tau o tunu o lea e te public ownership ai o e foi le te o na ia le valele. Te le te e New Zealand po se Qantas Airline. Asia. Langa o le aru le tupe. A o mai la ele fai unga o talo le tupe o le tau sanga ma fai ia dividends. Po le tūlanga fo I le o sao whanga e toi tongi mai. Ia lena. Mawau air points, mawau points fo lele, e mawhai ona whaali liu tupe, e te toi ti e de valele, e mawhai ona tala I 2 o shares, e mawhai ona wha awau e lau atali, I po lau a fine, pe whai o se trust a lau a inga, lea lava e whawhanga ina, I a tupe I tutonu, o le account, ale malo, I le tātou valele, tutongi e talafu, e na o pau wale o le tātou me whai. Alua o tātou shares I te tonu ma fsosoni le ia whaatupu le equity lea o le tupe. E toi mo e fo I masisi valele.
A wala sina le tule mai. Oka. Afa mele valsa lau miliona. Tasi le biliona. Tātou tupe o maua. La le mea wale. Avande e sisi tolus fulu miliona po sa limas fulu miliona. A o tō whaafonga le mātala noanga ma le sunga a whawo o fatu. Le sapu lea le polensiam le tero tātou vale. E maua lava le va lele le lei. I le luas fulu miliona. Tolus fulu miliona. Bingo. Alare me o mia inga fai nei mea. Aisia. Ia talo si ia. Ia sanga iane ai o le tai i le fionga le mai tai parmia mo le kapeneta min star o lo latu wa i nei mtanga le ina ia manino le latu to fa mo le latu fa utanga. Ia na ia toe fa ola le lei ia le tatu valele. Ia le foi vevesi la va le fai ungo fai nei le malo fa fo i le valele. Ia le atangi sa tua ia tu le po misi vanga au mai le valele. Ale me moni lava. O le deal na fai le na vai taimi. O le fo sila ia i le malo fo le taimi le nei. O le deal matua TDA ona tātou tinga ina anga i le rumana. Tā uala lo tātou sila tuto o le melea ina ia fo ia le whawhitau le taimi le nei. Mai le tum whantu sui le tō whare malo wa umona whai. E le toe au maia se valele. O le la au su e seisi valele, ma fai seisi kon kalate. Ina ia ma fai ona iei se valele. O le mea tatau. A o le taimi. O la wha whiwhena a mai le valele. Le wha mo moe no fo ai la ua i uta. Ia tonu me fai ona fai ni mea wha pena. A e wha fia ona whelelei. Ia tangata. A wā olo o tāpu nia o tātou ala waa. Matua oi. Fa vao malo. A i fo lan tangata, e to fien tangata. E recover i le pensini, pe ana o le to ono, pe to sfuru tangata. I leo atu ma le toi o mai. E o lai repatriation flights na nei, o la to toi fo i atu uma kon kalate ma ngā ruenga sa whenga. E po nisi sa si i mai. E le si i mai uma mai le lua se lau tangata Samoa. Ia, e se me wha pena. E tō whien tū risi o whaatanga no atu. Ere, ai sembe. Nara me lale nān. Pule ālawa, male ālawa. Pe ave pe tū fo le valele. Tātou te toi tō ngia lava le ngau o lewa na tātia o le valele. Te tātasi au ni toi amai le nā mata upu. Tātia i le malo. Si lātou sila tutoa. Pe fia tonu le tupe o le atoi tutongi tu atu o le melea. Ia, ma le tonu o le malo. Ua whaangata i ma whauma le kon kalate lea. Ia le nā. Alo whai. Ia sa o lei au tanga vaia. O le mela o tūlai mai. Wale o toia mai se eisa mai whafu. A o i eitangata ua popoto i le kukaina. Ma le sakainga o le mea. Ia le to tele o tangata wa le mela na le utula i menei. Au tau sila ia i le mea leanga le. Pea papa i lima o tupulang talavau i o. O le a matua i va lea ma leanga ulu o tupulang talavau o le atunu. A oai. O ta i ia e whaalango lango i ei mo atai au. Te tai. Mo atai au. Soringo ngā tula whono e amata mai le ngoi ma le whasio tangata, whao mea, maisi mau mea umalawa, whao o limba mātu ia, whao ngā ina o au penga mālolosi, whao ngā ina o teknolosi ma mea whapena. O le ao o ia Samoa. I mea ia, mea ia wa sawa tuni i tonu, o le tātou utunu, o le pauta, whaasaina, e le mana mia e lo tātou tunu. O le atunu o vale, ma le tūpulanga o vale. O le are mwhai una whafo, o le atele vale. I le atunu, upsa upu i te watuai nei. People with mental illness. And it's fuel to the fire to cause other serious problems and crimes that we don't need.
O tō vava ai le mere au panchi solo le wala pe. A o lola ina wale mwhai ona whawhanga ina le mana onga o le tangata le mele. E le fo ia le whaonga ina o le la au malosi. E whao ai se mea tō tino o se tangata pe o so whai foi i le talepe whale. Ma ave wha malosi ni tupe mea tō tino e whatau to feed this habit. They will stop at nothing. And you see crazy people on the road because maisi e tunu ue o mai nei. Rea la au o ele tātou tunu. E le fau. Na whai mai ai le pule ngā tūle. E pa mala tō vaenga le nā. Le ai se meo se awala e tau mawhai e fō i ai fō. Le se vanga nā ia si e fionga e komisina o leo o te atu nei fui awe lili. I ken Kyle e te wawa e tu lava. I le tele o swa inga. E whai e a whai mal tō ninga le. O le fionga e fui awe lili. Oka o kai e mata utia. Lea son na finali po tia ai le tala fo i le atunu u le fionga ia ngalman mana au tanga vai tipi au tanga vai. To tele yo pango tā ua mangalo i tua mai o i tanu malala ma tafa ingata ma pora kalame o le ola toi fuata ina ma le tai au fau ma pe ai e sui ai e le leva lava e le leva na mangalo tua e lua i le tolu masina o le average le na lua tol masina taluna mangalo i tua pe palola pe mangalo o uma tulu na whaasalanga pe ua wha mangalo fo sisi vaenga o le tulu ina o le nā whaasalanga ai toi whai fo ia wha tala al whawhawhine ia come again come back ele mea le sa o ia le tala le stoina o fo mai a e lo waso i te mangalo mai ei oi i tafa ngata po o tanu malala. Ele ai ma se por kalame o la por kalame o fai nei. O lo ulu mo tafa lau i a ngango ta ngata nei e sui ai i le ola fuata ina i se mea le lei. Na le otua mo toi o mai. O lea nga o por kalame i o lo fatino nei. Ia sa oli to ina na sa hafal pupui fu e femela na tala. Te mana tuaina, whailan tala isi au li ia sa la tolo kua au kiri whal pui. Ai whaile tala, whai ai sauni lo la e wai loa pe toe vai o le toe vai asoal nei oe i tanu malala. Ia na e longo la ia leo tau ainga. Fasi mai ia ni, whai mai se manu palangi alo le nao ni sais tu se lima po ano. Se mutalo malu au mahu. Au mai, ia matua whawhanga le leilo poku. E le whaia lo sau wha mawaenga le lei i e tau mamawhai ia le potu atua le te eimbo le unite le te iai. O whaali nalo le whaaloalo i to ina mamatai o le mele to. Le ngaloka ingi o e mako mumoe whakas. Alele alu. Le mai e le whaia lo sau wha mawaenga alo ia ma watu le wha manuianga to ina mamatai o le tau potu. O le mea moni lava e tupu i a te oe. E le a toa sou vai aso po sou lua vai aso o te saoloto e le tau ai ngai vai atu o to e toso bai o e whanga pusi. E o koe koso mai o e whanga pusi. Rangai kere i usi uskai. O le mea whai ngai rea wako e se wha manguianga. E to ina nei le teimi te mangalo ai. Nā o mea le ngā mele whetu uino o e le mele la whai. Ia vavenga e koe foi mai. O le aso alna e wakoi oi. O le aso foi ngai whaskele ei. Oi. I kai lui pesa o ngā. Ia, le nā. Ua to e sfulma le 1 minuto o na tale o le tu lai tolu. Tale tu lai tolu. Ia, o na tanto tau mamai foi lea. Mea no fatua nei. E le moni mau. O le tele o mene i drugs, ma meo le pauta, me whasaina, whape fo ia tūlanga o la au whasaina. Wa leva tele o na whai. Leva tele o na whai. Mai loa le lei
e la tau sa te ta i le malo na vai tau o tona i atu me e tu ya pe tai folinga for sorry fai a vai si mo mo sau bea bi kai fa folinga fa pe ngare fa ngore be la wo le vanga lo and turning a blind eye towards them as after merkalanga mo sau me vai si mo soli fa linga me bi kai folinga yo o manatuna ta tu tolendo fa mali e le tala ya le ta utele ta tu mana malama melo tu la mai le ta tu no ya masala le na o ya ile matal noanga mo le matu tama awa o le toi ina nei matu le telo tau sanga tutulu mo le fams no o le matu tama fo le tama ya le vea tanglo mutua e fai e itala famsino le vea mania ai to titi o na mbele so falani ni e fola i le famsino e te to fai ai se tele talo famsino e tu sil to ina nei allo fai o latu ai nga mana mana le yo latu ngafa ma talo famsino e le fo se famsino e fai ina i le matu to mai le tele pe asa o le ona fata otro i mene lela na mata le ndola mo se o tama el telefo ila na tusi sa o la wina tu ya te o tol pa ia mavlungo le tunu o se tusi fata tai e winga ilona fa se a e pili e tolu ia na mai ona ele ileva tu ale fams nonga le matu anga toi fa fo i mai ai le ono afe iva se lau eka i limo lo tama ma unei ma matou nei totolatu yo ele ileva tu anei ai sau ma pili e tolu e pe e foli ngai fatu tu mai lo matou tama ma lo matou ainga ina ua matou manu ma lo le fams nonga nei o lo winga ole a ma fai ona toi a pili nei tanga ma toi fa leanga ina a to la vale ungol fams nonga o mana ta o toi pa ya matal ndola ele o fa tu il to ina to a pele tai e fa mai papa fa mai o to ina le na ia ta uma ia ta Savea la silsila se me fai le tua mea matautia langa o ia le whaavai o Samoa o ia foi le fatu o Samoa o ona ele i le whaamsinonga o le ai ei se whainga malo fau upu sa o ai na mai le utamai e tau ma whaafsanga o le ai ei le tae ao o le malo fau e tu lai mai e whaatu e le tua e toi la langa ai ma toi whaasao fa vai o tato fanua me ele le va tu nei ona tato manu malo ele fa msinonga wa fia se fu tau sanga o fai ile toi fa fu mai o tato ele ona a favor se lau se me kele yo dena ala me no atu fai nei fai lo mo fatal malo fai fa le lei fa ta otonga a koi pisa mai ala o fai ngal fa tino atina e lungol fanua yo le taua la le na o le matal nonga le maltoina talwai ia meo tofinga ia na fai nei fa tope a o le fair Christmas o tofinga o pelestene marsui pelestene mai lato uma mai si fa pasino ma mea ia o le fautua ia matuate ena e a inga mai tu malo ma so se pito ma fuyalo le famsinonga pe a fai e watu e watu le lato mata o pu a o se e mai ai le plestene o le famsinonga ma le sui pelestene le sa komsina ia matua tu lai a inga ma suyo a inga ma e urutala i famsinonga o tau a inga leanga o lo tau fatu lea yo to te eda ma losi la ua no nofo mai na pe fa malu aisa langa le yalo ia le tofinga ma fa maluina ele ao le malo fai le pule to tasi malo si anga ile loto ala to ia le pelestene le alo ia le se tu la fono fa vai ai fai fa soli tu la fono soli fa vai o ala fai unga la to te faia
I mata upu te tele a inga nei. O lea. Na o mea ngau ma mea pepelo, ma mea pi o la tulai mai. Talo fai, o le a sola ma mingi atu ai. Le ola le nā ma le fatu o le a inga ma le a inga. Le ala lea no tō whaafonga le mātale noanga ma. Ma sunga pare I nisi vai tau. E olo no ia le whaavai o Samoa, mauna ele, whaaleanga nu, leanga o ele, ole ainga. O na tango a upenga loa leo Samoa. E te le mana o le asa iri lola il malosi ma le toto. Male la au malosi, maisi a upenga. Tātou te le mana o mia. O le mea na e o iai. Ai a tutu la I Samoa e te ena ni whai unga whai e tangata nei pē wha malu I lunga o sau tau manta upu. Whanua masuafa. O nei loa lea le malosi anga I mawhai una tātou whaia. E te e atu wai. Awa ele mawhai no mai e whaatino le mea lea. Langa le istu la fono. Le alo ia o tau tofinga. O lono winga la. O whai unga mo fo I tau te whaia. E le alo ia. Ma lea mi o tonu. Ma pi o pā. Ia, mana ia le amatanga o le tātou vai aso o ama le tātou osa. Ina ia, fau o tuailo sa, leanga o mea tonu walna, leanga a tātou wanga ine iai. I le teimi e whaatino ai ngā luenga al whaamsinonga. I leisi lua vai aso o mua nei. Ua umale vai aso o ngā luenga. Kai au lesko ngā iu suka ma iuka. E whawhai mangi ka loka a mu mangi whai. A wale mā keke su e mai se ko o ngai. Whaangoi mai le piki apu a whaleki. E ape ai le uka I le mā keki. Samoa.
Na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. o le ala mo le upumoni o le tua fai vavenga o le fau ana fai le vavenga wa tatu wa wiai i o le tausing fau lua fe lua sfumba le lua patalo fatu i tamam tina ai maise lava ya tu tau o le uwhainga venga tutofi le tua whanau no manu fo i mau tau whale tua i whanau fai tau langa fia maise fo i ai la tau o e lo o malo lo manu malo malo lo pensiona ma li taia
mai le ngaruenga ma le fe au tau longolongo le tua ma le tau oswaswino le puvai o le olo i le tilo tau sanga o bavai. Ia le mwhai ona whaangaloina, te maa ia masunu, utumapu a teito, ia pe foi le faletua, ia ele ngata foi lea o le te maa malolo manu malo, ia tanielu mamea, ma le faletua, ia me se foi le te maa ia palala, ma le tina ia Elisabeta, Fatalo fatu mu fa manui atu le tau sang fau ma le tō tele fo yo nisi o sunga i whawhengainga ele o maua e la utala noa. Fatalo fatu sunga i whawhengainga i fia tepa ma le faltua i le kalesia i whakasai nai i North Shore. Tai i le au tau lungolongo whapea fo i le whamalosi au. O tau umo na ia uo o whawhengainga i whata whaitaulanga ese. Aftai lau tau te talo wa e manu malo ai whaiva foi o le nātau sanga o tōna iatu te ngāle tele o whainga tā o le me wha maria ina peo no tō whafonga foi i leu so whaasa lau i a ngalu mana au tanga vai tipi au tanga vai tō manu vau i le me whai o na wha maria ina umale atu nu malolo i se whina ngalo e tas e tā ua lo tō sila i mea moni o loo avatu e whaia e ila u tau whai unga. O le mea sili le nao na tāua. Ia e o tau sila la i le tele o le au palau vale, ma le au whai upusā, ma le au tau ai maa ma le. E le papole atua i a Savea. A wafo e le maua isa o whasi mea ai. Pe mo so pasese pole o te tala noa atu ila o ngā luenga. Ia o lo tu o il whalawa ma le patata mai ti lunga le raulau. Ka iei whaara ve lave, ma tu langa whapena mina o mia o le soifuanga nei. E a po le a fo i le onga upu e mai. Pe la e ma ila e ma se mea. Le ai ma se mea tas. Pa walea, o le wha wo pe o le ngā ruenga. O le whi au tau longo, ma meo lo tutupu ina ia mawhai o na esi le fia, le moni ma le sao. Ia na whaatino leo lau whai unga, i le nātu rang. Whaatalo whaatu fo i lau whionga pātele, Father Michael Enderman, ia masio fo i tina, ia ma uto uma le tele o na ia uo whai whi au. Lo whaalongo longo mai, Reverend au waa whaaso o le tala le lei, whaatalo whaatu le tātou porokalame, i lau sunga ma le whaletua, ia whapea fo i le loa o le tō tele o ainga whai whi au. Tātou te mafuta pēr ma whelo ai pēr. Whātalo whātu lau whionga le sao o le tātou ainga. Te lenga le matua o le nganga i whamonga ma le itu malo. La vea tovi o le itu pō. Ia ma lau tausia li i le no whalo ma le ainga li i o tara. Alo le soi fō manuia lewa le tausanga fau i lau whionga. Whāfua lo fo i lau soi fō. Ia wale wa inga o le tātou ainga i New Zealand. Whapea fo i Samoa. Whatalo whatu tina whamaduia fo le tausanga fau i a te oe. Whauta, Savea, whapea fo le whatelenga au pa au, o le uso i a Philly, o Caroline, ma auto umalawa, i si auto ainga i na Glen Innes. Talo whatu malole soifua mnuia. Whapea na fo i ona whatalo whatu tina i a tala leu i Pamua. Le tina i a valasi i enua manu i Mangele, le tina matua i a pili na i Calburn, alo le seifu manuia lewa le tausanga fau i a te auto. Ai maise o le a inga atoa, o e tau mamafa ma ua malo losi le vai o le ola. Ia, mana tau whaonga ina le au nanga whaatau waa nei a inga wala tuai se manuia mo auto ma le whaasilinga malos. Whamanuia le atua. Ia te auto umo le pa ia mawalunga le tātou a inga inu vai. O wane ingale e atu. O lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa, lua fitu. Ia e whainga tāna tō ma lau umba, suafa umo le tātou a inga. O i la tō lo tau ma mawha le vai. Ia auto silsila iai. O atu la lata nei i le ono afe anga i le valu afe. Lo tātou a inga inu vai. I le vai aso, ma vai aso uma, ma vai aso uma. I leo se ngā ruenga whaingo fie. Ai, ono o le wha malosi au,
o le musmusunga le nganga le tua ono o loo iai le mana onga te le lava. E le toe mawhai ai, o na whaavai vai. I le whaatino ina o lea au unanga ma lea tau tua, e ala tu. I se mea whaatau va, o le mea lofa le tua, ua toe whaafo i atu e whai ma mea lofa. Mō lau soifua malolo ina. O lua tasi lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Talo whatu ia pepe tutuli, tuli malo, o Siana Crusade, ia whapewho ia se fulutasi malaki antelea. Whatalo whatu le tamaitai, Amelia Whaamoana, alole soifua manria, ia moutou umalawa, Chris Matale, whapewho ia oisi vaenga lea u te vava ai atu nei iai. Mai lo I Hastings, tamaitai Johanna, Masiana whanau I Hastings, Manapia. Talo whatu leo sa makuisa, whapewho il tua whine a whaiu, ia masila ua whoi whanau, masila tu ainga I Otara. O tātou ainga umalawa I Otara. Talo whai, wale wanga ua lo ese mai ma Otara. Ele ma whai ala ua lofa tele, ile toa tele o nai a uo ma paanga ma ainga lo alalam papa au I Otara. Awa o le mele e mai nei ia sua lea William Sio. Na o tangata ata ma mai ma tangata popoto e no nofo I mangele. Ma lātou leo ina le whai tutoa o leo lu whale mai ma leo lu fafo I le balai valele. E ai. Tangata ata ma mai ale no nofo I Otara. Ia, o tala o le suanga le vātele, whatalo whatu mangele. Na I o tātou ainga, wō me masani foi. I le wai tau wai le fionga e whaolu toi, le konsula, I wa pewhoi, William Sio whamai. O le afo, I o le laumua le magele. Ia, whatalo whatu whamanui el tau sing fau, ia tau uma o tātou ainga lo o lalam papau I au kilani sifo. Ia, whamanui atu. Whamanui a fau I le tau sing fau. I le uso ia whasau, ba le whaletu ia whanimo. Ma ina ile Alisa's Fashion. O tau se sila mai. Asto na I o mai wha au le leie ia ue. Le sunga e whasau ma le whaletu e whanimo. Ia, ma le au whainga luenga le Alisa's Fashion. O tau se sila iai. Ile au le leie o la e. Anga I e na e lo mo e fo le tātou vai o le ola I na. Ile whale o loa le na. Ile o ngā totonunga le mo o Henderson Shopping Centre. E le mawhauna misi a te oiwa te alua tu malala e tu maile. Ia le whale loa. O lo display e le tele o la e au ma au le li mo le tu pao tane whapena fo I a te utou I te maitai. Ia po le tu pao fo I o te namu te maitai. Whanau o au lotu ia ma whalapu patonga. Ia, anga I nā, mei sou la e, ia ma whai ma sau vai o le ola I nā. Ria li tau sang fau I lau sunga whasau, ma le whalitu e whanimo, ia ma le Alisa's Fashion, Creation, nā lo lava, nā whai lo tō wanga le. Bui moi o le a au mai a ele. Ele tau sang fau, le lua whelua sifuma le lua, nisi manuia sa tele. Whatalo whatu I le Ulutoa and Sons. Le nātou fo I le ainga ma le nātou fo I tautua. Le ngata I Avondale e whapena fo I o tahuhu. Mai tawina lava fo I le anga le lei fo I o le ainga. I le vaitau ma le taimi lea o puapua ngā tia. O le lava o le whasoa, o taumafa, o tupe ma ngā ruenga tangata. Ina ua I le lockdown e whapea fo I le tūlanga o le tau fio. O le whewa. Whamadia whai le tua I le nā au nanga ma le nā tautua. O lo o tautua I nai le whonga tau mawha o le tunu. Iau tau whale loa nā e lua I Avondale. Ia whapea fo I o tā huhu. Te lenga I a lapa le tio matamua. Ia. A lo fo I a te oe ma le tausi Evelina ma le Evelina's Polynesian food. E o Tara. Ia whapea fo I Manurewa. O pisinisi uma Samoa, whatalo whatu fōi, whamalo fōi le ngā ruru I le Tui Samau restaurant and takeaway, le whionga teito maki teo, ia whape fōi I le whaletua, o le tua whine
Ia, ma le au whainga wenga. Na i Dominion Road, Liz, ia, ma le vaenga. A talo fatu ma whamanui atu le tausanga fo i ate ulua, ma siau lua fo i atinae. Whapena fo i le uso. A musika. Ia, le fionga i le alori. Ngal mo le mana te nari tapunu u tautua. Ia masiana mana mea ia puni puau. Ria li le tausanga fo. Ia se fo i lau sunga le pari tele taito. Ia mangalu e wha. A inga e fia. Ia male to fine ia fono. To'o, ia male tama o konfai konfiki. Ia whapena fo ia leuso ia ele to fine. Ia papali le tfale. Maloli le soifo manuia tele le tausang fo. Ia to e male whanau. Wapea fo i le to fine. Ia vana male sunga le ngatoloai. La uli. Ia, ma se la ufo i whanau ma se la tuai. Whamuru ia tule tamo peko, maro peko, peko taito. Talo fatu ma whamuru ia tufoi ia le tausanga fau lau fionga la loli. Paito maleifi so alo papali i pali tele Romney Lavea ma iau foi au whainga luenga ma utau le Taste of Samoa. Nai onehanga. Le fionga le sao ia te alino Samoa officer ia mare tamo kapeli ia masu tofo ia inga whaftaile anga le lei male pe fo lang ino le nanga male tautua le nā tausanga ato se ia o mai i le so manuia lava le tausanga fau le tātou nuu i Avondale te lenga la te moenga le tausi atoe whape fo le no whaalo Valentino ia mautou umalava loto mau o le to tele o nai o tātou uso me masani o tātou whailo ai fōi pe fōi le fionga tupola ia po o le fionga fōi atia lua man vai ia mautou umalava o le tātou uso o le nuu oli i Avondale le tamau matua ia tua sā ia ma le tausi le tinao le ainga ma le no whalo i Avondale lava Atalo fatu le tātou porklame ia mawhamanuia tō fōi ia le tausanga fau i siu tō fōi a inga. Amaria le tātou tausanga fau i nai le tātou nuu i whea fōi le tuli manu i New Lynn. Rau te lenga whautangia pale ai sina ki tiona ia malo tausi fōi a mele ia male no whaalo male ai ngali. Ia mese o sui usafono umo le tātou nuu i New Lynn. Ia peo na iai le nā vai aso o tona i atu. Whaftai lau tau whaalo alu. Wa walele mero maanga ia. Ere ngā rei ngupia. Makaka. Tulo uru whafonga le tino. Iai te ngā tupe. Iai a tātou wati na e la iti na. Lea la na tuwhai le tātou se le ni le whai ungo le tausanga. O le lava na tongi le ma, nā fu ina toe sele sele lava, tā ua la le nā. O me o mawhitanga e whapea, e le lei nisi e wha maupopoina ma wha tuatuaina. Nā tu te waia nai se leni e lea taimi ma lea taimi. Ia wā ola e le whai ungo le tausanga. Ia na tuwha la ia leo na ia tātou whaputunga. Vai whaputunga na e tā ua tele. E nā wala kule ala ku mongot ku peli mulki. Whenga mo me le meo. Ave mai. Me ana ua mai na ua tuwha ma na ia mātou whaputunga fu i sa whaia i le lātou sanga o tuana i atu. Ati na e le lei nā. E toe tilo tilo ma toe sila sila i ai ia mawhitanga me whapena. Whai le mea e loi elo nā o ngā malona taunu unga le lei. I le whai unga le tausanga. Na e lo o tō atu. Inu pia. Tātou vevesi me o whaiwhainga la unga ma tala ngā ngawha. E tae ele matala tangata. Upu sao au puna. Au wā e le masanga. E le meo le ava malos. Ma le fia whaiwhai la unga. Lua, malo nofo, ma tala le ngawha o le tangata. A le tātou te whasuava. Na pau al na le me tupu ai. Ia.
Pa kifa le stangata. Matua le au ngā. Ia, o le whautuanga le nā. Tu nei aua ni toi whaia le nā mea mātanga, ma mea le anga whapena. Tu pore pisa. Tā whao, ma ewa whiwhia, tā tia upo o tau ainga ma upo nuu mawhio anga. Se I whaia iei le teimi ma le malae e whaatino oi mea na. A le whana vilavi. O le tō tele o nisi o te maramulama sani ai. Toa I ngā whara putonga mta whaonga whape tupu le pisa o no le whiwhai lau. Te le I aia o e la unga I se mea. Se mea whaia le tunu o nei po se mea pa. Te le I mata, te le I whaalong, lalana, alen whaatu, e sili le tu. Se le teimi e whai ai, se le malae e whai ai. Ku'u, ioi, talalana si utama. Soli, ku'u. A whaku, ku'u lai. E ile pakakua le whaiatua, e whaia. La so nafi sa o awai tuai, e whaalia fo le whaaloalo. Se tasi o uso a whaasa lau le fionga ia tango. Whata malasa pili. Ala au yeile tua ma wha anawa foi ana ngā ruenga o le soifuanga nei. Toi wha manatu mai ai a te au le telo tau sanga o watu nai. E le awha iwa sa lau iwa sa fulma le tolu sa mātou purupuru rima ai. E ama whina wina se leitio mo le Pasifika na whanau mai ai I o le leitio o le lima tolu tasi o le siufonga o tangata Pasifika. The Voice of the Pacific 5, Radio 531 PI. Oi mātou nei o nisi mua o Samoa I ai le whaatinoina o le nā ati nā e mana ngā ruenga. Po le tele o tausanga. A whiw sa lau iwa sa fulma le tolu na whanau whaatasi mai ei mea nā e lua. O le whaatulai mai o le leitio o le Pasifika sa iei teimi o Samoa. O le aso Samoa le stona. Whaatasi ai ma le whanau mai ai o le aso o le Pasifika Festival for the first ever time. O tau se sila la pa toi tu mo tilo I ngā ruenga o le nā tausanga. Ma mea sa whai e tau tuai I le atunu, tangata atu motu o le Pasifika. Ia sa mātou loto lotoi I lava manai nei fo I tamali. Le whionga ia tango. Fuata mele sa pili. Te iau o mai lava. I lona vai time I na malolo li taia mai ai le tio po le tolu tausanga o tuana iatu. Ia lea na wala au I lona matai lea sona nafi. A watu ai ia wha mai senga, wha mawhanwhananga, I le whiletua tai I vau, ia male no whaalo male aengari. E le whaingofie nei teimi o aso fia le toa sea, ma le no fui o le nofo o tawita. I le lao ai ma vangavangai whaatasi le nganga o le fia, ma whanau, ma ainga, ma wō, ma e masani. Wha mawhanwhana le atua. Whapena foi o na o atu se wha mawhanwhananga I tangata umba. O tātou ainga, wō me masani, ainga, o nuu e kalesia I tu malo mwhala putonga. E le ngata I New Zealand e whapena foi I Samoa. O lo ufitia I le au pongisa. Ia ono o le wala au pa ia le tua I se tasi sa pele I tonu o ainga. Ia, wha mawhanwhana le tua. I le loi mata malingi, ma le loi whonga pa e le o se loto o au po oe, po oi lava, po lele, malele. O le fina ngalo whaito o tasi o le atua. O le tau e velo le maninoa. O le maafo I tongi whaato le moana. O le mua e le fuatia, o le tia e le seua. O le pulufana e le alofia. O le fina ngalo whaito o tasi o le atua. E whaatawhea pulu le vai. Ia le nā, mo onga le leina, mo lātou o lo ufitia I le au pongisa, ia ma whaanoanoanga fōi. E sa o le lea tala le tangata leo sa ulunga I whemai Savea, o le mata upu le dai mo le pauta, whapea fōi me o le aisa, ma mea la I Samoa. O le a matua I whaatatele nai, ia maoso mawalunga I ole toto mawalunga ole mental illness.
ngase o le mafaufa. Talu sio. Au te lo foi, e iei le mea le malo le awhai ia. E le mea le malo le awhai ia. Ma le sila mea le malo le o watu nei le o wawatu nei e ua ina. O na whaatino i se teime fo i mai le malo. O le toe la langa ina o le tofinga o le plestene o whanua masuafa. Le mata upule na le o wawai atu nei iai. E le whangatai le malo o na pingi. E le whaingatai le malo o na toe lota le mata upule o le tauto pepelo ma le whaatino ina o se whaatautonga o seisi whaamasino whaatasi ai ma se sui peres tene e lona leu sita ia o se tua lalo mai le paramia le minister ma le kabineta e tu umea ia Samoa alo i lau fia le nei fiafi wa umatu fo iso ulangona ma so manatu pau lea whaftai le tua o tātou whiloa i lea sa mua nei tau sanga mo le tātou wholaunga ia te tai le tua ma ia whaatawhatafa le tua ni ao vale i lau tau soifua whapena fo i o na AVS ni tāngutungutu le ala o le a whai masasa ia ma tua o le ala e lama i lau tau soifua ngalue le soifua tautua ma le soifua au auna. Alofa mai le tua vai lua tusa iso tātou manuia. Wha mangalo fo i se leo le au auna. I whatia ua sola i le nātou sanga umi o le tātou savalinga. O se tū ma se anga ua le mingao i lau sisila ma lau tāpua inga. A o se upu fo i e pa uatu i lau ngututulou le whaafonga le atunuu. Wale longo malie lau whaafonga. Ia whaafo i mai. Ia. Ma au te whaatuatua. I lau titi whaitama. Au te malua i a Samoa. Ia upu masani le atunu. E ulae ua ta ula. Titie ua ta titi. Pale ua ta pale. Lau whaaloalo le a Samoa. Ria tele nei aso. Tātou wheiloa i le lofa maleanga leo le tua i le vai aso pe ate te iatu i eilo tau soifua. Aso valu o le aso lea vai aso fau i le aso tonai o leo o sa ua le vā. O le awhamana tui nai le tasi le tausanga talu o na whaavai le whaarapu batonga o le Fast Supporters Group i New Zealand. Ioe. Ma o le alongo pui ali i fol tātou o tunu po ani fuafuanga le nā aso au tātou uma sa tongi le maa. O le mauta o Samoa masalo po o le se furu po le iwa i le tai au. Ia o le apoto ia i a mori i le futiafu e tas. Ia e patia le aso. Ioe. A wai o mai le temi nei whapene i umalawa le tausanga na si ima vai atu nei se ia tau le masino a perila. I whainga panota te tele le atunu. O le taimile nei, na matua i lutia i puava, lo tātou a inga fast, whātua i le tua Samoa o tasi, i le vevela o le COVID. Ia a sa tātou tau mo whai lava, tau mo whai pēr, matua atu i luma o le tua, ina ia alofangia e whaalao se taimi, ina ia matafi le mu o se atu le whamai, o na tātou whale lea, e whaatino le whamoe moe, o le tātou se linga se leni autu mō le wha moe o le fionga le sau whapito whapea fwoi le fionga le teitei whono le sunga lauli le mare toa a maise o suis whono uma lele wai tutono o le mauta whono ma le pāle mene a o le teimi le nā ia sa au pūlou wai fwoi le pūlou o le matai te le pūlou se pūlou o le au whaasa le lau na pūlou o le matai ia ona sa tātou wasa aso le vau sa tātou sa ili le la au. Au ai e sa o umala au ai le au. Au le tātou tiute le sa whai. Ia, e au ma. Au ale mativa. Au ale alofa. Ia tina e ma mea sa whatino. E le whatuatua i le atua Samoa i lana road show le nā vai tau. Ia lea. Ua sisi ofe. Ma ua tau whai mapu e le matila ma le o wheloa. Lea la ua wha e i whanua. Ia, le wha tamasoara inga le ngātai whale.
ua e male manuia whaiva, ua tū le malo. Tātou wheloa i le nās tonai, pāti patia le rofa male anga le leio le atua. I le maota o Samoa. Ia. Ona whai i fwoi leo se sitala. Mōre temi nei, ia tātou tau mawai, i le rofa fwoi le atua. Manai whaafianga nei, ia, mai le whionga, i le ano o le lilu mai ava. Jerome Gray, whaanana. Lau tō au auna le nei Savea Pestata Malalangi le urua i li i se iuli, Savea Al Harrington, soifua, amen. Amanatu, ia so le mafuta, e malingi le muai, o uloi mata. Le talu fo, awai na te lorina, fuanga le sili ese mo e maita. Ele ai anga te fiatanga. Pau, ua e la umate, ave ai mausala. Whamangalo mai, soanga leanga. O le atua, fia ina, so whanoa noanga. Seata fali mai aso umala, ei ole beli le sua malie o winga tausala, e te fesili